Soko TV, uboroso bw'umugusi. Wakire abaminto anonsi asemole ebitune byetu bya gusi njono Pastor Jafet ageta mumanyi ngoko kwani akorwa asema mbiyabone kwa kurasi kanisa ya Happy Church Ministries International Suneka maeneo ya Kisii Kenya sago sesenie ekera toka yenda sobwamo asa malika itanyasaya nilitanga naende na akirenga mbiyamono abatangasaji baito gali ase studio oyo minto Innocent pamoja na Diana asoko ngali bageri gana ende chideke chiga asoko soa na ndili bageri asoko soa sen Soko TV na gukwana mona masabiki aito amo na bakristo baito bonsi asibaberete asimambia bono iga tiango tosoma maliko Matayo mtakatifu Matayo enchenu Matayo enchenu nye ekevungo kya kia 12 tuturumbo ke gatoko no nyanko 17 toigwa mangana nyasama ya bunagokwana iyo kwana iga basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa alikwenda zake mpaka Galilaya akatoka Nazareti akakaa Kapernaumu mji ulioko bwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali njia za bahari ng'ambo ya Yordani Galilaya na mataifa watu wale waliokaa katika giza wameona mwangaza mkuu nao waliokaa katika nchi ya ufuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tupuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Mwana mbiyamono asene njeri likeliga tata bimeganda nankoli soma nande keronko chikuliera Kristo ndaye na ndongoro kelikera naye Nyasaye ningone keri asobusiwa okimate nga enumya nanda nomorendie kegera Nyasaye wotokorera butambi wona kerongo kwana tigankwana gwetera chinguru cyao asamanga Kristo Yesu mutolera nasabire ligerelia iga Yesu konyoro orura sense ya matemu Shetani omwirire bichuria omwirire bigoro omwirire asenchara omorusira soko matema komotekali emigati wonoga iganya saa Yesu ngo chakale korandie nchiri lakini sasa konyora liri koli abani lenga ngo ndara sense ya kina Naftali na Zabuloni wona Yesu nyuma yaya akachaka korandia gotebanga angame bibya ino ekyagera oburutu wa Nyasaye ingange bole abaminto Yesu no mwana Nyasaye oyo urwete igoro agacha senseye elinda konye na gotole mwanyabantu wona Nyasaye kira sobogima bwawo gose Kristo gasera sobogima bwawo igago kotebya nga angame bibe ekegero burutu wa Nyasaye ingange bole abaminto bane okwanga mebibe nkera lituko ekerego tokomo gosera Nyasaye asama kora asebirengerero asogo kwarora asokoligeria wona angame bibe byawo asema mbiya bona iga tupuni tambi maana ufalme wa mbingu ama ufalme wa Mungu unakuja ama uko karibu kwa sababu baada ya majaribu mtu wa Mungu baada ya shida baada ya mangaika ambao umehangaikia nayo katika siku zako zote za nyuma hebu sasa murugeukie Bwana ukatubu dhambi zako oila nasomo nene wangame bibya yao ekiro buruti wa Nyasaye ingange bole angame bibe anonsi asore asema mbiyabona iga ndade kokotebya ngaligerelia obosaraba ligerelia Yesu abeto asomo saraba angame bibe ekero buruti wa Nyasaye ingange bole ekero gasoke mambiyabonega angame bibe ligere cyari muna ciyo itabante para ligere muna abantu bagosira magima bo basokano angame bibe kera tomanye tindi ora raso bikobiense angame bibe murere Nyasaye ligere ya Kristo asomo saraba batebya ngaye Nyasaye indaye na ndondende ekegera nchero munya bibe nsibe bibe byana rusire tele na segetabu kyama kweli obekere tele na segetabu kyobogima egere nga Nyasaye akwagatem na inda kolende ago tuberera akotange n'iki acari cya kerengencho na marori na makweli yakigafura ekera Kenya yaito gosense yaitengi mabuna moroche abantu ndibo bagosira magimabo batari tayari batarangama bone mambia bonega nagokurire ayo murigirele mwe Soko TV nagokurire angame bibe ekegero mwerio gose chinga kicho mwerio ngangechire angame bibe oboruti we igoro ngange bole ekera mbwango iga
komyami nakora mukia mambi toyi abaminto komyami nakora mukia toyi gotoka so bikobiense angami bebyao boligeriri Kristo ile birengera libiga tosaba munayo tebo monene Nyasaye na chirasore na koligereria yo monene nanga mirebe byane ndorera mabera Kristo likereta lyana segetabu kyomugima lyusereta lyana segetabu kyomukweli na aliganiri Yesu uno motori asogima bwane abenero mulendi nande taya ya magorane asereta Yesu Kristo nasabira so kwegena tiga tosabe tatomia omanyamabera mangi asema mbiyabona ega Kristo watochikire ngatwanga amebibe ekero buruti wa Nyasaye ngange buri wono munone inche pamoja no muligere lyoyo ndigo twangamire bibye ito ebitu akolire asogotamanya ne ebitu akolire asokomanya ase twachire bogeka Kristo rasabire kwabira asobosu bwawo otorera mabire kera no mya nanda no mwegenwa wono twagwetigeire na indo torende gatoko chigosoke mambiga tokogenda chigasi ao Yesu mwana Nyasaye torende na indo twagate totangere bitongo ne bitogomera ne bigocho bya kerengencho na maroira kerengencho monene wono tigatogwetigire na ndako semerie ase Kristo Yesu romutulia na asabire no murande chafeti yageta momanyi Kurwa Happy Church Ministries International Suneka Kenya sabe meganda ago konye na ndago sesene ekero turasobwamo shalom na Mungu akubariki sana namba yesimi 0726869188 nyasabe meganda abamonaye Magega ya television ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchulia bono na bokonyali baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchulia 0788666662 onye kubwateri bolyo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemirobili yaito yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikere kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV uburuso w'umuguse. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko gose luboko nene gosiriwa n'ichinchira chekerero. Ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ko ky'umugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono n'ichinchira cyago goikaransanse nakobeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro ky'umugusi wetro murobiryo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabo igabange nabanyika
erigukwanira okweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria Aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Ensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibiengia yakire ngumanga bunarero Ensoko omurubuli kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini ko binto kurema kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko omwancho murire bwa Ensoko TV ngitaseni Ensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchera ko rwonsi kurime ya gusina isiko ya gusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchira bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Stephen Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Ensoko TV oboroso bomugusi mugusi omwancho muligeri ni garwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa asichi county birechi ya Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biritwanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligeri aso mugusi ya nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi o Nairobi nto beto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eli etaliane ni Innocent Onyango Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Ensoko TV ntabe to koletera amangana magia bunane to gwateka korwa igaiga miyoba katakati ubomuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Ensoko TV oboroso womugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya Gusii na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngo developo ngoira samagoro
wani kamenya gutokanga na twaliro bali ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Minto andonsia sole semambia bonongo kwani ngaitongo mochochi na yure nilinga itongo nogaya asemambia bona andonsia sole aiga ne Nsoko TV murobeli Nsoko bwakire lituko likorungelia teach kabere gose Tuesday bali bagatenga Tuesday bali rangeli boigo na liyo mwancho mulili ni maetenga omuibuli gagendete kona ko basebara asibali bakoranga abana bachire skuru ekogera ne binge biganiria semambia bono na lyo gotebe guna twatebete kurunga back to school ototebinga ningikelia keganiria semambia bono nga kyogendrete andonsia suru mwancho muri ligo chakira bono 12 ni chiteka isano nemo goikaisa tone nusu cha bono mambi nigo tochikoba amonaye asumurubili Nsoko bwakire nchenguru ku Innocent Onyango na monongo kwaligania seli tukulia lero ngotenga soagaiga elitonyara koba tokoro seli tukulia lero na koranga twanyara koba tokoba asobwamo anamonongi kili tokoba togukwanira mwancho murigeri nechinga kechi abono mambi tokora amanyanga yoberete asoko nda somtandao ototebinga Innocent nche igonda sigete nande nigere igabande mbale bagakorente kurkurrain check mucho Nairobi embura getwete usiaro ntogukwana gekoera nonya sabe gete bathroom yaye gose nyumba yayo gwesibelia no konyore mbure ko nagotwa nane mona bagototebia soberete abali county chiribu ne chama Machakos na boigo yore ensemo bine ya Kiambu na eto tebinga kikwabo kire ni manyete mbale bagotubwatia so mtandao bali goikago no na se county ya Mombasa sense ya Kenya ngimonye gotaite kubwati getasenieke igoko genda sense mo ya YouTube o stream murobelio ya Nsoko bwakira semambia bono no tole live asense meyu na namono nyara ko bagokubike ente kuri ku subscription na boigo bali asense meyu mtandao Facebook asabange banchiterera matukaya na ena boko genda aseseme ya Facebook onyole live link ya Nsoko TV semambia bono bego kuligerelia ebenegali yago imoro begetubo earphone ugendete kuligerelia igorende ngo tebinga asenchira yobekero inerenchira ya moto kunyaka bato Innocent zero isano ebere isano na isato igo chile sano igo eresiro 663 ndere na baito studio asoko igo nintaite kuligerelia aso mtandao ndore timulia ya soira semambia bono elitonyara kwa batoko banero asobwamo na koranga nigo tore asobwamo libo elimo na koranga ngagulio osoire uyo taraso atomotebisoa nimate baba Enoch Musaraba Enoch makoli kuruchisemo cha Musaraba Enoch Mochere na tebetoire ni Sebania Badrome mu manyi ni manyete na Rogeria noale na boigo ni maetenga Barnabas ali chinsemo chiri cha doa Qatar bantu baito bako na gukora emirimo chinsemo chiri chisco bako na kwagacha economy yense ya Kenya senchira yo wikiranu na bali ase chingongo ni maete babo Colton Oto onyora bali aso muchiyo Nairobi ni maetenga mbaroro bakurukunga umwalimu Charles Luangera gotoka Nyamira basement negati yabali tumaetenga bonigana bokonyoranga basoira sumurubeli ntete koraligereri ndole bali basoira oro nonya nabakwana na nabo ndoche ngabaikirega iga kikosi kilinarangelia asemambia bono nindoche mwalimu Douglas Nyanumba
mawawa mbuya mono sana sabantu baitu bali SSM yo ya mawawa senchira yo wikira no gotoro kyo wanchani obuya Linet Cherono erega ali chinsemo chiri chiekerenya semba mbya bona agota following mbuya mono sana Linet Cherono kurwa chinsemo echo chia ekerenyo ningendete kuligerelia nyamiso tuoli agota babwakire buya kuru chinsemo echi chialioga mosobeti tuned in hadi mwisho mbuya mono kira Dennis nae kwanye nebire nande semba mbya bona ngotebinga nigara somorobeli agota nigali chinsemo chia Nakuru City Salams Club goika chinsemo chiri chia gachuba oyu akurunga Krandi Dennis umusoli bw'egesuga bwatomogoko ni matese mambia bono timu ya yago soreti butuko ereko gosoli tukulia Jumatatu soko bwakire soko ne ya mwana ndagateba mbia mono Linet Kenani agateba bwakire buya kuru chinsemo echekerenyo boniga asichiru chichi nyumba chira sensemo yekerenyo na rori ne yakabire togotokoro taitendigiriro set baroro kuruski county ya Kisii goro na nyorite simi katebunga no sentiumuro beligole biya ego safara agateba nigali chinsemo chiaruru goika bogesumi wakire buya imeyen soko TV Innocent na Diana Bindemo mbia mono sana Charles Luanga no alega iga kuru chinsemo chiri Nyamira basement na ndamono gabegete timu ya yago kwani asema mbia bono na begetega iga oyo kurunga Weldon Nyaore Sylvia Mura na boigo Jacqueline kwambuka na nindo chega igateba Levi kwambuka na Ravail Misuko agateba swaso murobeli mbuya mono Bartholomew Mumanyi kuruchinsemo chiri chia nyancho nali agateba Innocent na Diana bwakiro yo Mumanyi na Ziporo yani gotoli chinsemo chia nyancho nali nyasao twanchire na ande twarali tukolindeliya agateba nga nigo ago tiganilia amashabiki akubwatia mambingia agateba rumusol gwesujeria kirubo Nyamuri Mugadishu Enoch Mochere Pastor Lamek Mumanyi omwani Boniface na Nancy Kirubo Mumanyi mbuya mono Fred Moga oyonere mystical nera agateba no ali kuruchinsemo chirichia nyakinyo misia nigasoire asomurobeli agateba gale no mungino yo kurunga Ruth Murambuya mono sana Lamek yomaliba Bluetooth senior kurwa marani bochi thank you so much Bluetooth senior kuruchinsemo cha bo marani bochi nero soira somurobeli Enoch Mochere maene oikirega igateba good morning enso konya sao nganchire nande naroli litukolinde ligi yankoganelia bakobwatia ko batwale togokorana barabwe egasi batwale mambingia atebe kikosi kia Customs Kenya na Customs Tanzania century yo wikira numbuya bono Innocent kera kebura TV ni ekobarabara sana agateba Innocent okay na igule timu yitongo ligereriere na nomono oadjust antena etorolenga kire na Enoch Mochere utebire ngambia mono Bartholomew Mumanyi pamoja na onde ime yo murobeli mbuya mono Jeria Kirubo oikirega igateba ni gali chinsemo chiri cha man Mabaherin Kingdom goika kanyimbo agateba mwakiage village na bayiboli baye uyo kurukumariana na boygo abana babo bakuru Mazdiga na Macdotak na agateba my husband Ben abana ba Mintobonsi EP agateba na watangazaji wote wa Ensoko TV batwale tukuligiana John of Mercies to my children from Kanyimbo to Suguta Girls and Omobera boarding school abana ngogenda bali school asemambia bono mbuya mono sabalingia nande Jeria Kirubo mbuya mono nyasaye negeti abana buya gwatete gusiri igora gwatete ngo trimbo kabalenge igomba igete nabono iga buna gwatebira abana semambia bono kogenda bali guchia SSM school bagate obuyeye bali bale gosoma kegusi Barnabas Kebaso no alega igateba wapi Innocent Onyango na wapi Enoch Mochere Krandi Dennis umusoli bw'egesu Salomo Nyoni Sheila Nyoni nabo igo Salomo Nyoni Sheila Kemunto Hilary Musioma Douglas Ogega nabo igateba Douglas Ongao baso asomurobeli mbuya mono sana na anamono na aroliro kwaliga ni korora se Enoch Mochere se mambia bono na yana bokoba egati abali bagaso asomurobeli elio tonyara ko batoko genda subwa mu cyabuto kire 13 maiga ichinsa 12 nigo kagenda gosoma kiri gwatomire go cyagaiga igonye turatoma toma elitonyara ko batogo kwana naye ototebia soberete semambia bono elitonyara ko batoko genda amo buneki kosi giye soko bwakire na koranga umugusi onyara ko baga kumanya kelike bwenerete nche nago tebe nkuru ku Innocent Onyango ndo chike batino ale SSM ya kabira bateba ne cockpit bona endege nigira samale egendete kogenda asekerengo kiguru bali bali asomuchiyo Nairobi na gatebia kurabe kaya kamwavulie bagi monya toranyora kagari kao netoka no bwataka botabakao yurutabu asebuti gogo ikalende oigoroso ayo chiabisi rero ebituo biri bikoni amabuta rero nkoni bire ekogera chigari no enjiri chiale ngo mutimuko rero ngocha chire nande jam nere Nairobi
keroko gendi utaramanya gusama match na arororo kwararigirira biya bagotebe dashboard kerore kirikiri wichibusiali kwarigirira biya kwaranga kyoko genda nande tubasa guturunganie gari tubasa kurie bipira bali bagukwa ne bipira mbabimanyete umaye ko bakubuguria abantu bomonene ko ara abantu buguritie abwo n'abantu babuguritie ubugima bw'abana bw'abantu ba mampia nane mono nare gotebinga abana na inwe bagiri yago buguritie chi school ge buguritie endoto yawe ya mambi your dreams your aspirations kelyoganetie onye gogoteba ngire KFC na igo abado batebanga ngire KFC umanyenge bagi nere buguritie kibungo gyo kwanda KFC onye ko buguritie bagi yago gotagete konyore binte biye biyabu ne bikorote bikebatia kobeka na he umanyenga no guchiko binyora kurwabwa ase bintu biriyo begete bosyoganetie igo tigatosegetane nanda anamono buno mugusi tonyara ko batoko genda gusibuna nagateba chitiri 15 ntagete toso ase ensemo yelingana lira bulingana lira bu as in a section tugotwara umoncho muligereri tugotwara ngana yogo segeta na namanagara twagosegetire twagatebye kwa to translation isachinde no ena na bogwa kesi migo chagaiga otebe go sinobwa toboro liringana linga kikwaliroche ase mambi yabono lya soira sembe umoncho muligereri na nigo tukale goteba nga tobaisa gosoa ase segi yechingurwe gekogera nigorabe umugundo buna chingurwe igoto basako bago gwesoa asesegi ye chingurwe gekogera nigorabe umugundo buna chingurwe namba ito ye studio go chaga igaso gukwana na inche semambia bono gere 0788666663 no ko ngakresimi okay yeli ogirie TV ontebinga inke translation yeli nganelio kera togotebanga tobaisa gosoa ase gosoli gose ye chingurwe gekogera nonya naye nabora isego chabuka obo mugundo buna chingurwe chinyane antabange mbamaete chingurwe nga ichigweta nga ichikobera na yerende gwatebi gunga tobaisa goso asese giye chingurwe totebi yange translation yelinganelio asemambia bona namba ito studio gaiga igere 0788666663 elitobeto gokwana asenchira wikira no batotebia soberete nande inenchire yamo yokomanyanga area code yago ngakikwabukira semambia bono ototebi ngakyogendete gotonyora asemambia bono lingana litulira butugale goteba tobaisa goso asego solie chingurwe gekogera nigo orabo mugundo buna chingurwe igo twakiresi migo chagaiga otomanyie ototebi nga ayenga kyoro chelingane lirira bulire ase emambia bono nindoche Denis na karolire ne message yago na bobo igo gotobekira egento gekurukwe translation no na senseme yo ya live link itobegeta senseme ya Facebook na bali senseme ya YouTube na bokobeke comment yagoro osotu akiresi myasogo totebya nga kyoro chilingane lirira buli ko bali gokwanera igoro yogo osoase gosoli yechingurwe no moyali kwanyoranga nonya naye gwachabukire koba bunengurwe akesimi sembambia bono nabonko bugatago chaga igese studio elitonyara ko batoko ndasobwa moni matengo mungwa naro yo mulenge chisemo chiri ya Kisumu abagota taiga Kisumu egendrete na ere sembambia bono igo na kwaligani nagotebiri tobaisa koba gogweso ya sechisegi chechingurwe ekoera nabura kureri konyoranga kwabeire naye wachabukire huna engurwe nyene kwanyorire ngabono chinga kichinde igo gotoka utamanyiti ekikegendrete ase ebintu biribwene tego babigo korekana ase mambia bono igo uraragotebiri umoncho muligiri nigo konyara koba kogosoa aiga na ndebuna nagotebiri chitri 15 maiga echinsa 12 ngange tole kogenda umutimuko litonyara koba tukuyarigana nagosoa sensemo ya maiya litonyara koba tokoranga ningi kelikegendete kurinde tigandara igwa na araiga ororekaniro chire aratatebi nga kiera manyete igoro yengurwe soko bwakire okay ningo to kwa nere semambia bono bwana Steven Ombuyo male Steven Ombuyo nga yoberete semambia bono berete sema rangata nyombande nga impine tendo ko wejeke bago ya sirira abu ya ya CBD gaiga ya sirire tukale goteba tobaisa gosoase gosoliye chingurwe nabora nyore kwa chabukire kwa gundire kwa gwekane chingurwe urengana na injine se goteba una to gosa koba asaba mu bali abadiri ega naye ora abo ribuna barabo okonyoranga naye kwarorekane ko bomuliri buna barabo bono
Biyamora sana, asante sana kuri chinseme chia Lang'ata nubwato yogo turabona mambia. Kantro mongina mama. Mongina kare ni omare. Atato maro nyego. Endugu yana magogo omare. Abana bange baminto wanziko nyakukona wanzi mbakole. Okay. Bagotoka nyali bali chache sema maliba. Biyamona sana. Aya. Asante sana kweguru uyu ni chinsemo chia Lang'ata igagoteba nga onyore gogoswase abantu babwate ubugundo naye gwaso wakire bingwa soko neye mo gagikwa bokiro mwana omito nakuru anabokire yatubwakia nakuru getwete nonye bone gekunyirira nonye bono igipara esime nari kunya kuibwata koboko ngonya kuyibangusa mheshimiwa Arama ni maete chibara nababekerete Arama chibara chiro chinabegete chiri chiravurodi abegete meoro mbono mune gutuga aba murabe chipikipiki bone bako minyoka okay ya umeta mheshimiwa Arama tali mwabase gasi nande bono unde bwense wochiko mupinga na abo mugusi kai uikato chikumurage kiara ara kogosori chirocho use no mete chanje te kogosori ya sa macha machavu sa sobo gundo bole igobono na yuse kuesona no mochese kabirojo na boko bumugundo okay yani ye mintinga onye tuli kusemwa na siasa tu base gosoa ase siasa yaba na siasa oyino mocheso mugundo ora base waku bonyira nande eye minetinga asabantu bare asabantu bara abaliri tu base kobe egondo yabo okay nigo bara base kugwaka etindira ora se kobe bura naye kwabero mu chabu nabere igo biyamona sana Manchester United igere ne chipointisato marogoba gatimu kari kusengwa rujo na twaga sabururete watu wara maskania sechi timu mwaka wasali na cho igwa agatimu kari twaga sabururete bono mayete ngonya gusio mitole ntutage tutuche igoraria oika chuma okonya orometo mwasukirense okonya orobono ntutole namba ibere igoro okay igobono amaskani na amaya Manchester ni timu enene asante sana Manchester United Manchester City aya igobono mwatosika sawa biyamona sana semba biyabona Manchester United rabirigo mwanchumuligeli chetri chita Cameron gebere na ibere maiga ichinsa 12 tigatogendo muti mugo tokwirana na maya semba biyabona Eye Nensoko TV uboroso bumugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar,
Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguri emerobili yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omugusi ine nuganetie betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri uregene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwage acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima obi. Asamange twakirisimi ase namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
twire ni chetiri steke mirange bere na kyanda maiga yichinse 12 togoso asamba yese mambia bono to yachuta sobwangeli nkomanyi igoro nigo oyo kabero mokonyi bomuraibwe nserigathe gashagwa igetese kigambiro kya milimani na namono aso kwegerera ekina kya yebu na ruseti wabisi kubwatekana kilia taba niga ruseti asenchira etabu atetirichiko rigathe boigo nigo bona ganeti abegagwa kanwa chibesa chia chionsi chigeke kemia ketano eliacha koba abisi mwanchi muligeli tigaturanyoro botiru asobwini. We also sought a declaration that for the purpose of impeachment of the president or deputy president of the Republic of Kenya, adequate public participation must be undertaken in all the 290 electoral constituencies in Kenya, the diaspora constituency and the 1,450 electoral wards where the presidential election takes place. My lords, the background on this is that the election of the deputy president and the president takes place at the polling station. Council who are submitted before me have explained to my lords that the initial notice that was given was that public participation was to be undertaken at the county level. Subsequent communication was that there will be public participation at the constituency level, without an indication as to where the venue and more details to allow members of the public to meaningfully participate in public participation so that they can give their views. So that without a clear communication that public participation was to take place in all the 290 electoral constituencies and the 1,450 electoral wards, then that process cannot be said to have met the constitutional threshold on meaningful public participation. It is for that reason then that my lords, we pray that you can find in favor of the first petitioner the declaration that is seeking under D. Chumulili chine gati chinkwana chiri chakwane tu na bakumwegerera Rigathi Gachagua bakurukunga ba wakili ba eli tukoligoro na namono na tebetega na ali no kwege na ngumwaka bwikiri 2025 na ibere na chigwanchirwa kuligyo buraibwense chikera tukikuna go batugosuka busyo ingotebinga kyabetega gukwana tokogenda busyo gwetani abante 50 barenge asegalia ya moko genda gochia chinsemo cyumucyo yo Nairobi baruete kurwaiga chinsemo cyumucyo Nairobi konye bale kogenda chinsemo cya umucyo Bosongo nigo bali gutumika ebus matatu yemo na moncho muligeli litukuligoro bakanyora koba bakutia amakweli kera egali yabetege kubwatekanirwa no mubasukano ase chinsemo chiria chia lenge moncho muligeli bagotebanga nigo chia lenge chinsemo chikera ikonye isiri ka chinsemo cya gusina mono abantu bande nigo batigire tuchinko machinti nditige turaranga ningi kyabeteli tukuligoro kubwatekana no mubasukano yo chialenga sabu na moja iga tokuye egari tokuchukule kuna kuru tokuye bikuru muswate naro mwe kaga bwone nero kuruna konya abantu twachiro goja twari pasi kira abantu bamwite wake serikali tagwanja eto bariye pare twabere tokanye kwanira matuka mange monokurwa keroka pare ni gebwa chikona chinyinge sana twachire kwenye kwanira twachire kukuri miaka yonse pi kurungwa yabuna rengororo mpaka boni igo yo mndu simboso irororo bado na baro chinga chia chali njikende to kolekana kuru keroka mpaka taraja moja pare ituneta kiriku kale igo yabwa chikona chinyinge chia chandra bantera ba bange mono abechi pasi abechi turera chipikipiki nturikonya kobogererana kono mujando ige pare ni gere nyere mono pare na beta kirega leiwe elinde none kere ya achari kere kene gari asiri no mondera bonyara gukora kihonyara go control na buna bone pasi ye pare ni gere nyere mono pare ye kuruke umbu tirumbu kaiga ige ere pare nyere mono nande bwati chikona chire sharp kona kere mondera bana bagusini gonjore gari yanya ya musire iri ya chire ya so iri metaro ne metaro ya kire metaro chiete to bwati tokogenda busyo mu bunge bwensemo yebunge ya Kitutu Masaba Clive Gesairo nigo litukuligoro abwatogete obokonyi buse arwete chibestiri cha capitation kera bono
agasabete asabire wizara y'ekisemi mwanchi muri gosaba kwabera nigasabire wizara y'ekisemi kubwato kakibestiria abarokirwa bakonyara kwa bagotumekase ensemo y'eskuru chimanyikanite buna kibestia capitation ekereta mu yakabere ya chakiro mubungo inande nigare umunya committee ase committee iri kurigereria mangana ye y'ekisemi ase bunge nene mwanchi muri kito Steven Nyarikembunde nigabwato roboti rukubwate ekero chiskuru chegoro ase tamu ya kabere litskoria rero munentireyemo yo gotinya masomo ase bunge ya Kituma Saba nigo mujumbe bororo moske Kraivomba Gisairo igora enyomba yo koragera ya boroke gose dining or ase skuru ya secondary ya Irianyi SDA engoko ya buga. Mimi ni chief chef wa shule. Akadi dining hall haikuwa hapa Gisairo, yeye alikuja akatengeneza hii dining hall. Sasa ilikuwa wanafunzi walikuwa wananyesewa nje. Sasa wakati hiyo kutoka mpaka saa hii, sasa hii nyumba imetengenezwa, sasa niko sawa, hakuna moshi hapa ndani, naishi mzuri hapa, watoto wanakula sawa. Miaka ilitwara kurwe bi check bike project kitalikoera. Ebine bintu twashekire. Bono bogetutu otogocha ekere project ya erire buneye twae community their project. Bogetutu ebwate 64 secondary schools, 134 primary schools, na 1 TVET, total 199. Batege ntona tebete tingocha gutamera nga ya school chanene chinyinge tinkora kende. Kare mwango tebigunga my brothers ba boda boda ngabo getutu nengare chipara ntukungura chonse, lakini ukipanga kazi na beko nyarekana kwanya koros chipare ichi tuziracha koikera kirami kitoko igo okwanekerekio ase wodi ya Kemerani go mujumbe Gisaira asabire ministry y'ekisemi nabayigo muraiwense moske William Ruto bene kingango bwato kabare chibes cha capitation cyase kera umoro kiwa Jones PHO chile chishiringi iribu emerongebere na ibere. Kwa serikali kuu tungependa kuomba serikali pesa ya capitation kwa mashule. Hiyo pesa itumwe kikamilifu shilingi 22,000 kwa kila mtoto, na iwe inatumwa vile shule zinafunguliwa, kwa maana shule mingi hazipokei hizi pesa kwa wakati unaofaa na kwa kiwango kinachostahili. Every year you've been sending less than 16,000 to secondary schools. So we are urging the Ministry of Education and the government in general to ensure that schools receive capitation in the right amount and at the right time. Igekerekio Gisairo asabira abamenyi bagusi peso kiasobonga semega yo muraibwense eryo bayewe engeria kero umuntu buna moko gwa helicopter paka beke yanga ya yellow gendo tangana bangira ini kakote byoge gosentuta maeteba ine gashure kazi ni kazi ekereke kioni go Gisairo hatebirenga muraibwense ni gabeiro mungainereria asokwena na University ya Nyamira igo ikabono korengana nera kwera University Itayo ekere moske Clive Gisairo hago ikaransa ase e committee y'ekisemiga Kenya ya akababekera milioni 500 omwako oyo nababekerete milioni 500. Sasa William tutakudai bilioni 1 ama milioni 500, which is which William? Na mbona university yako ya Bomet ya Baringo University ambayo ulianza kuitaja pamoja na Nyamira, mbona university yako ya Baringo University ilikuwa kwenye budget imewekewa bilioni 3.5 3.5 billion abegete university achagete sobo, lakini iga university ya ino ekuwa gachune chukuru baro ibere nebichiko bine Gekerekio akire ekoko ta Fred Matiangi haseganga yayo korigio boraibwensa so mwako 2027 ngotoko bekere kura Gekerekio Gisairo boigo hayakire ekoko ekero geke nari getumugas anya kweunga narangeria abantu batano tuikaransa asigete engati yenjire yemo yo mweshimiwa Kraifumba na Gisaira anyara ko bagakwene kinga
guting'ara ya masomo anene mono ase bunge ya Bogetutu muna njira emo yo kugendera kuigora ebiras ao nabo igo kuigora amagacho ao ayo agosira jiskuru korwa ase eskuru ya secondary ya Irianyi yo gotoka ase ebunge ya Kitutu Masawe ya county ya Nyamira. Ingo reporter Nsoko TV Betera Nyarike Steven Embonde. Mchumurigiriri tokorwa bwe chinseme icheria nyibuna kwegule Steven Nyarike Mbunda atotebiri nigo bano tokogenda nande goswa sense moya Nyaribali chache na goswa sense moya siasa nindo chegaiga maiga ya bali bagotebekana korwa ase nyumba y'abatondo komoko boko uyo kurigie kirogo kyo obojumbe ase moya Nyaribali chache asilieta Joel Okengo Nyambane nigo bono aba igo nande ndo chabasigisa besokiri nabo igo naba mubea na barabu kunyara koba abakorokia okomoko bako kwabo bose bw'ochikorigyo bachori bw'obojumbe ase meyo ya Nyaribali chache umwaka w'ikirubere 2025 tigatore igwanko ninki babeta bagokwana abamenye abunande anemo nabagakabukuru wasi chinyumba echo amatuko makigoka etire maiga yenyumba y'abatondo komoko boko yokuriye kirugo kibocumbe imeye bunge Nyaribali chache Joel Okengo Nyambane Rero niko abagakana bangina cross nyumba cyabasigisa nabo mubea besokire na komoko boko Joel Okengo Nyambane na inwe mwanjire go support Okengo Nyambane abo mu cyumbo ito baukwana sinse mo chegenjere niga abagakana bangina abo batebirene bakomo moske Joel Okengo Nyambane kuboko asekere niga konyire cyamate ao kibwatukogania ikyo kyagere nigo arachi kunyaka bagako bakonyekera arachorwe buna abagakabali abanene korubotondo ba supportia nga Okengo Nyambane abo mu cyumba ya Nyaribali chache na intwe korubosigisa twabeire amo asengencho yogo supportia bagakabalia na intunga ntutagete Okengo Nyambane abo mugambi Nyaribali chache asengencho go support na anda asengencho arange na ende twamororero kolire binte binge nkorusyara abantu nyagitari nkorusyara na urikira abantu abange wagachira abantu kinyomba kiri tokorora igogo twachira asengencho bintu biriye byakolire nganko mu support tole omwana oyo Okengo Nyambane orokanirwa gutwara chinguru chinene cyo kominyoka orosana alete nkabi aletera Abanyaribali. Number 2 omwana oyo tabwati mebaga nigagokonya andonsi asaigura bokongubole buna bono chusi na atoletera omubere konyoro kwamire Nairobi agakirie billions na ndakatoletera omubere gaiga tukakuminga omwana oyo tokomoe kirogeke muna tokanda komoa Nyaribali chache takomesi Nyaribali chache Singo kichicho niko bono baganire baraiba gochorwa elio kubakonya kurende tari asoko bachindagera egento batebire banyako bagosira cinjira aho niko baragenderiye botambe tonga buna abantu torusiri riburi etonga buna abantu togotwerwa ntotagete toigame ntotagete tonyore gento tokoria ntotagete twegeri gwenchera yokorubenswe tiga kwewenswe kana yikeria twanzire ngo chiale kotoletere nigakoenda kotoletere mbego yomochere tosimeke abantu baito bali taliko chigotogorero omochere nigakoenda kotoletere embego yomochere atoletere mbego yechingende nebituma tobeke mogondo na matoke taliko chikonali abangina baitengenjeye abantu bande baleke ground bono iga banalirie abantu baito etabiembe kochikoba lessness Asebono ekero murobere bo okubwata chikurora ikomo ile strike 2027 mukinyiga niko bonsi bari batarabwata chikura baburi wesoki asobonge na kubwata chikura ere gosira abarai bari barabakonya samagendro Chenyi wete biye sengenjo Nyaribali chache gente getangani ntwatangana asengenjo okubwata chikura ntwanchira nitabayigo nande boniga gaki abana ba minto abatondo ba minto bali mwaitaberanete go support omweshimiwa Okengo Joel Nyambane gakingo sabatora abaminto abasigisa abamubea Nyaribali chache kwachumura gakitebya abana baino rangeri bali baminto barisiko bachiche batobwatesie to support bali batarabwate kura bayichi babwate kura erinde to support omweshimiwa Joel Okengo Nyambane inale gotebya abantu baminto nga abana baito bwata chikura asobonge abagaka baito mbale batanya kubwata chikure myaka emenge bwata chikura asobonge nabangina boigo na onde obwate muruire nyomba ali otarabwata kura teba nabo mweshimiwa itagotumana ne gari muya kareki abwate kura erinde tokareki toake chikura erinde tokareki toseri emechando tubwate Reporteria Nsoko TV kura sense moyo bunge Nyaribali chache county ya Kisii Chepethuel Machin
chumurigiri abunguri nyali bali chache ande unakoigure bagukwanera yo Keng'o Nyambane wono nigo tutete kwenda goikase county ya Laikipia ase wono menye bense meyu basabiru na baru banyale kwa bagochora barai bale bwatekirenga kyuko bakorera magendo tiga turaiguchinkwa nicho kurwa chinseme icho cha Laikipia. Nataka tukae pali tuko ama tupate maendeleo. Maendeleo inatokanga wapi? Maendeleo inatokanga wapi? Kwa hivyo sisi wameona hatujielewi. Wao walikaa kwa serikali wakapata kila kitu. Saa zile wamemaliza kupata kila kitu, wakuje kutuchochea sisi tuondoke kwa serikali. Mimi nataka kuambia tutakuwa kama viongozi laini ya mbele kupigania maendeleo ya Laikipia County. Ni kwamba area hii yetu mnajua vile ilikuwa upande ya usalama. Uko Kamwenje, uko Robere, pande hii ya Oromoran, kwenda uko Wangwashe wapi, kulikuwa hakukaliki. Saa hii kwa miaka 3.5 tukiwa na viongozi ambao wako hapa Mwangi Kionjore na Jane Kagiri, tumeng'ang'ana kadiri ya uwezo wetu. Muko na miaka 3.5 hamjasikia marisasi ya jangiri. Kweli ama si ukweli? Hata kama upendi sisi sura, at least penda ile kazi tunamfanyia. Mambo ya security tumeweka sawa sawa. Nasikia watu wanaenda wakisema maneno ya vyama. Ati mimi nichaguliwe kwa sababu niko DCP. Hiyo DCP miaka 4 imefanyia watu wa Laikipia nini? Hiyo chama ya TSP ya Mwangi Kionjore imetufanyia nini? Hiyo chama ya UNDA imetufanyia nini? Wajinga wameerefuka Laikipia. Watu ya Laikipia sisi tutachagua, sio kurokota. Ati ukuja hapa utuambie ati wewe ni one term, ufikiria ati watu ni wajinga sana kama watakula one term. Watakuangalia wewe ni one term. Wakuulize wewe tulikuchagua ukaingia bunge ama seneti. Alafu kufika huko ukaenda kusema one term. Ni kazi gani umetufanyia na hiyo one term? Wewe tulikuchagua Kionjore ukaenda kusema 2 term. Ni kazi gani 2 term imetufanyia? Manake sisi hakuna vile atukupiga siku ya leo, atukisema ni UNDA ni UNDA. Ukisema ni Jubilee ni Jubilee. Watu wachague viongozi. Ndiye tukielezewa na Wachira kazi, tutaulisha Wachira Karani, wewe ukiwa mjumbe na William Samoei Ruto mlitufanyia kazi gani? Wewe Jane Kagiri ukiwa mjumbe ulituletea nini watu ya Laikipia? Ulituletea matanki ya shule, tuliyaona. Ulituletea hema, tuliona. Wewe na wewe Mwangi Kionjore ukiwa bunge ulifanyia watu wa Laikipia West nini? Nitamuelezea wakati mlikuwa mnapiga duru, mimi na Wachira, Jane Kagiri, Sara Korere tuliungana tukaleta usalama. Wachumulili kuigura yo na ya Laikipia na ndani na mwana unakuigule uyoro mubunge kurwa seseme yo kurukunga Mwangi Kionjuri gwikia magia TCP otebale ngaligerelia waikaitenga no Wanyangusi na bochinkwa na Chirenye ncheka minerigerelia bikorwa bande batatia kurigerelia bya mabasaye nigo bono basabirwe basoke kwelikia kero kwelikia kulikuwa obonge gugikali tukolia lero mwelio na mono mwanchumulili nigo babete bagosabwa kurwa se county enyeli tigango toraigwa ugosabwa kuna na mono musaye sokire lero bweliki na lili abeli tukolia mwelio kwelikia so bonge mirobeli ya ibisi bono chikwera na sichovis cha ibisi. But when you look at the numbers that were expected within this region, it is still low. I don't think we have hit 50%, and therefore we are calling upon our children who are ready to take a voters card to actually come out. Today, for good reason, we also had a desk for these young people. So most of them have been able to verify where their stations are. Some of them have even changed their stations because some of them were in school, now they are out of school and they have gone elsewhere. So they had that opportunity, and we think we call upon all the others, whatever they are, to know that this country can only be governed through their voice, and their voice can only come through the vote. So we are requesting them to take this chance so that they don't complain later that things are going west. They should be able to be part and parcel of charting the way forward.
When we talk about leadership even starts with voting. You can never tell us you are a leader when you are not participating in the election. Kadi, it's an initiative of ensuring that every young person registers as a voter to make a decision concerning how our country will be led. Most of us, we are complaining that we have bad leaders, but we are the people who slept and never made a decision of choosing the right leaders. That is why we are calling on all young people in the country to register as voters so that we can vote the right leaders come 2027. We urge you, we know that the voter registration is closing on Tuesday, on 28th. We urge all of you to come out in large numbers. Chukueni kura, tukue kadi, tupereke those people who are leading us to the wrong direction nyumbani mapema. Now, if you don't come out, then you are failing this country and our generation. Been doing mobilization all over the country. If you look at my t-shirt, this is Nyeri County Youth League. We've been doing Niko Kadi all over Nyeri County, making sure that every youth who is in Nyeri County, who is not a registered voter and has attained the age to be a voter in this country, amechukua kura, na that 2027 will be part of the decision. Mulili chetri chiteke meronge tano maiga ichinsa 12 sema mbia bono wikirabu twayachutira maiya aso o bwenge na ukomanyingi kegendete na mange toendete kubwatia nemono koranga ningi kegendete sensemo imtandao tubwati bine Soko TV na boigo wa sensemelia ya ogo tutumira ujumbe go chase studio gaiga namba itogere 0788666663 no gututumira ujumbe litobe tugukwana asenchiro bwikirano naboigo buna nago tebiro mwancho muligereri nabo kunyara kaba naro nonye no gwakesimi go chaga iga gwatuma nyingi kere na anemono kwigurire ndengi keligendete kurwa ase chingongo igo ntogendete kona kubeka maisaito baliki baito nigo bali ni chibuse kichiabo bagona gwita kirase kili bakonyora nabo bakaba bagutumanya asenchira yobwikirano ase bali banyore tumu basukano litukuligo bagendete na konyoro bugwenia kwa niaba yigeta seni yito ya Soko TV ni goto kuganilio kugwena kwa bwango ilio onyare ko bagokonyora okoboko kwanya sai kugukune kwigure bagotebe baligari igwe nyigene tenga bali bakorba bakubwatia mangane kaminayo na bakonyara ko bakurubo semi bugwenete nagotebe chitire chiteke 50 na ibere bono maiga ichinsa 12 na namono tigandara aligereria bali basoira somoroberio asobwango na boigo na bokurwa comment yago aselingana liri itolira butwa bwatese mambie twale goteba nga chinga kichinde tobasagosoa asegosori ye chingurwe yakogera na bokonyora nonya naye gwakorere koba gogochabuka nindo che bali basoire tigandara aligereria asensemo ya SMS abaroro nindo chegaiga oyorora kurukunga musulbuge suna kororire byamono baba Zakaria mwoma nimbaroche asibali mwasoire gaiga na nemono bagoteba nga bono ni chinga kichoko kolegas byamono sana mwanchu muligereri onye kubwate birengera libyago nabo gutwakere simigo chaga igototebya soberete ototebinga kikwa bokire ado onyara ko banaye gukurwe interpretation go so translate kera togoteba nga tobaisa go so ase go soli yechingurwe gekogera nabigo erabe orakorire ko bumugundo buna chingurwe togoteba tobasa go so ase go soli yechingurwe gekogera nigorabe umugundo buna chingurwe igona bagototebinga ninki minute namba ito ya studio gere 0788666663 etoke bona alikuwa bokire alikuwa igure liyo geli na botu akira otatebinga aye translation yinga kyoyeroche gosenga ngikeliobwa toborori aso muntu gwasoire na aye limo okenyora goko gosori ese chinguru nga kiyakorereti nabago tatebya sobwa nkol hende elitunyara ko batokwe yaligani kairetenga nigoto tagete ko basobwa nge kogenda somutimoko elio tunyara ko batokwe yaligani toira na SSML ya yokoligerelia ya lese chigazeti kole nabokuru birengera byawo na nago tebiri go gwaka esimi goso totomero ujumbe yago ekera nyoreri baga nabonkoligereri na namono nyara ko ba ngogosomera ujumbe yu aiga na Soko TV nchenguru ku Innocent Onyango tigaturagenda umutima ku musini ni tuyaligani toso asensemo y'ikigazeti.
TV oboroso bw'umugusi. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotefera po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeyan Soko TV oboroso bw'umugusi. Mrena n'abaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuna mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ngeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo kiraritko oliyo chimamosi igochakira egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime yen Soko TV oboroso bw'umugusi. Kera kama tingatara gaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana Murigeri bwen Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitase rugo orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria bakaliya omotoya kabwatwa ole bakaliya omotoya kabwatwa amadukemeronge na gaika kabwatwa Magega ya televishoni ya Soko wikasero yao
kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikere liruko ry'email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira sebishe itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chumurigili chetirechi taikabire maiga ichinsa ense mase mabia bono nigo togendete kurigiriria bono muna litukulia chakira nemono to kwanere goro yechi gazeti na bagoto tebino na makulinga kiale chibaraga kichire se mabia bono muna nago tebina Nairobi ya imbrane twete chinse mochia jogoro ndi bali bagwe toro igongo tebunga ga jamu ngarororo no nye Mombasa Road buno uchikobago ika City Stadium baga amini igas bago tebanyayo Stadium unogo swago chaga iga somochiyo Nairobi agateba nganko na kumusukere kurende nga embura ne jam Nairobi ya angoje yago chonte bine bintebi mo biko basobwamo kurende bono ntagetata so asense mu gazeti na litukulia lero gombate gazeti sato ase studio ni bwate gazeti ya The Standard uno yeroche front page yo yororo erigathe gashagwa ninchikobango gotebingi keroro na boigo ase back page bado abakenya nigo bagendete kumuchengera oyo kurunga Sebastian Sawe. Gazeti ya The Daily Nation nero mwancho muligelia semambia bano noroche ningorabu as a front page no mwishimiwa gachagwa na nimono buna achete bosio bwekigambiro litukuligoro nintete gokorokia gazeti ya The Star nero gaiga noroche gaiga nige gukwanira omorobelia o nuclear mwancho muligeli norororo na boigo ase page yo mwelio nigo nere korokia eke minanogia Cape Kano Classic na boiga kwanira igoro ye timu ya FC Leopards ndochiko batoko nyora chinga kito nyara ko batoko ligereli na koranga ki ense ya Kenya korwa sense meli ya siaya etagete ko bagego chikoliginga kiko beka investment yaye
na kozenda asomori uri kurunga nuclear power bagotebanga nebirengera libabwate na guchikoranga kyo chikoba kulende igonta gete turarigereria ayare sechi headline chechi gazeti chons chinene asemambia bono tugochaka ne gazeti ya The Daily Nation bagotebanga Gachagwa's U-turn bagotebanga omweshimigwa Gachagwa bono niga unchorerie nande kwamba kororekana ekia gusaba kurua sekegambero nigente kyao talikoiranigwa ase abisi ase egazeti ya Taifa Leo bateba Rigathi akata kazi ya Kindiki bakare gotebanga Rigathi Gachagwa niga rorekana nande bono mwanchumurigeli gukana emirimo ya Kithure Kindiki yokobo mokonyo bumuraibwense gazeti ya The People Daily nerebwate amangana yego kwanera gaiga living on credit where Kenyans can't save bakenya bange nigo bamenyerete asa makabeso na ndesi bakarega batebanga bakenya mbakonyara kaba bakobeka besende yonsi aseke gancha yakogera mbabwati kende gyonsi ase gazeti ya The Standard norochege bakwananga billion shilling suit aigango kwana bale mwanchumurigiriri ekina kelia kerebosio bweke gambero ingi kelia Rigathi Gachagwa atagete na ndebono nigo bagoteba atagetaka nuchibese chiaye agoteba unanga boni gana bisinde mukandusia mamocho karoro bona agoteba ngachibese chiane na gyakoroka bakoiroka nga billion shilling suits mwanchumurigiriri tiga turigiriri ne gazeti ya The Standard nerabuna amini gazeti ya The Star nerabune nagotebya niyo kwaniranga Kenya's nuclear energy ambition takes off in Siaya murubili bwense ya Kenya kochikobage kuligiriringa ya nyara kobage kuligia inchira yogo generate umuriro bwestima gwetera asichinguru kirichia nuclear nigo bono chakira sesemo ya Siaya kagerete no mugano mu yasana nabo igo asibakale gotebanga sesemo ya siasa the political calculations Gachagwa Kalonzo Matiang'i team in talks with Suvuna side before naming candidate bateba ensemo ya Gachagwa Kalonzo na Matiang'i bono nigo ya chakire chinkwana na ensemeli ya Linda Mwananchi yokoragwa na Edwin Sifuna kubataranyara kwa bakomoralia oyo chikoba gakoirukia ebunduke bendera mwanchumurire bendera yokuliga buraibwense umwaka bw'ekirubere 2022 tigandara chaka ni gazeti ya The Daily Nation nera mbegeta soko bakogaiga esbago chakira babegete batebanga Gachagwa's U-turn abatebanga nigo bono nanda unchukire akareko bagagotebanga litukuri igoro ekera Rigathi Gachagwa igete busio bw'ikigambero kia milimani ko chikwamirirwa agose kwamirirwa ko rusigwa kwa yabisi buna omokonyi bumuraye bwense umwaka bw'ekirubere 2024 nigo bono umonchu murigeli kiroro nago sabanga nyarako kakoyegwa libaga liyo koyegwa chibese chiaye abateba tatageti koirana se abisi litangani ni gatageteira ni wabisi kurende swatebirenga boni gatali nacha murayubwe kyamagia DCP ni gabona agateba airanirigwe umushahara ya bwonsi sechinga kichal chakababisi na boigo anyara ko bagako guchia allowance chia chonsi asegika kemia ketane gento batebanga ni gobono yaberige gonchoreria na namono korokinga nenchire ya mo atete kobolia ubugima bwa kisiasa na namono anyara ko bagakonyora kilikurunga enu ebesa enyinke mugano yugole sepeji yakane igontagete ndego ikase page ya kane na abone go mwanchumurire batebanga Gachagwa ni gachire boneseke gambero elianyara ko bagakonyora ngwakaniru enengo yaye na kilia mwanchumurire tukuligoro bunaba gwakili baye babete bagokwa na seke gambero ntagete mu director italigia senkwane eliale ngasorobotiro itakunia sinini gakiga Gachagwa akwanete gusaba gwakili baye bali ko bakwamiriria aseke gambero nabo igo tonyara ko batukoigwa nere nakwanete ekeraru taseke gambero iskali gotebanga ni gabwa tekerenga gyo chikuligyo buraibwense umwaka bw'ekirubere 2022 ntagete turanyora chinkwane cyo anemono ngakyabetega gukwanera na nene onyara ko bagwesomero mugano yugole sepeji ya kane ye gazeti ya The Daily Nation elio umanyanga ningi kyalengore gati yabagwakiri bali balengoro nere nabo mwanchumuli kuri babo ndewa njiru no balenge Elisha ngoya na bale ngoro mwanchumurigeli nabo igaga ikano murugyo yo kurunga Dorcas Rigathi Gachagwa abo babete bagwikese kambero na abana babo babire no balenge aseke kambere kyo ase mwanchumurigeli litukuligoro lyalenge ngani chinga kichugo bakago kwanera ngaga kiatagetakanywe enengo yaye asokurusigwa abisi asenchera etabweneretira bwe somera buna nagotebirie sepeji akanene ndetiga daira igwo director itarato kunelia sinininga Rigathi Gachagwa ningia kwanete ekerasogete kurwa asike gambero. We also sought a declaration
that for the purpose, a declaration that for the purpose of impeachment of the President or Deputy President of the Republic of Kenya, adequate public participation must be undertaken in all the 290 electoral constituencies in Kenya, the diaspora constituency and the 1,450 electoral wards where the presidential election takes place. My lords, the background on this is that the election of the Deputy President of the President takes place at the polling station. Council who have submitted before me have explained to my lords that the initial notice that was given was that public participation was to be undertaken at the county level. Subsequent communication was that there will be public participation at the constituency level, without an indication as to where the venue and more details to allow members of the public to meaningfully participate in public participation so that they can give their views. So that without a clear communication that public participation was to take place in all the 290 electoral constituencies and the 1,450 electoral wards, then that process cannot be said to have met the constitutional threshold on meaningful public participation. It is for that reason then that my lords, we pray that you can find in favor of the first petitioner the declaration that is seeking under D. Next year, October, nikiwa rais nitarudisha hiyo bado. Mimi ndio nguvu ya taifa. Wachubulili uno mheshimiwa Rigathi Gachagua litukuligorekera ringaseke gambero kia milimani anemona sachete koba gakwamiriri okorusigwa kwaye kurwa abisi kubwatekana na kiliago tabadiga rusiti wa abisi batabwatiri chiko mugano yu nabo gwesomera naro ase gazeti ya The Standard nigore gaiga bagokwaniranga oyo kabere omokonyi bumuraibu enseri Rigathi Gachagua oyo rusiti wa abisi mwaka bw'ikirubere 2024 nigo bono litukuligoro aigetebusiweke gambero nasaba gwakili baye bateba niga rusiti wa ase abisi ya so kwayereligwa na asenchira yarengi yo gwanchiriliwa mwanchumulili nigo batebanga okurusigwa kwaye nigo kwale ko bagokogendigwa ase ebirengerelyo bya kisiasa na asibarorekanite gwengereri na gatebanga nigo bono mwanchumulili ali netulibagali yo gategererwa asenchire bwenete na namono bagatebanga egati yebikorwa ebibe byakorekanite no kwana no kwa maki elianyara ko bagakurusigwa bisi ogutaigwero guchika kwaringe kurwa seke gambero na omwelio bagatebanga nigo bono aganeti akanuchibeschiae elio anyara ko bagakugenderio bugima bwaye bosio igaiga mwanchumulili ngotabarenga ngakiyarenge chinga kibagateba umwaka bw'ikirubere 2024 nalyo ensa yabetege gwokigwa egachaka korokia ngari Rigathi Gachagua ngurusi warasi abisi akagenda bosio na gochikobaga kurigia ugochika kurwa seke gambero kwali chikobaga komomo eso kitalikinye cyumutinyo kan 10 muika kitaliki 5 nigo bono mwanchumulili bataba baminyogeta sobwango na bataba bakoligento gikurugo public participation abuna bajumbe Kereka chitaliki sana isato abajumbe bakanyara kwa bagwetia egento ikuru kwa emotion yo chikaba bagotegera kurusiku kwa yobisi gaira yachuika omotienyi oyo oikomi kerole kalibu chitaliki 15 senate nere ekanyara kwa bageko manyigunga Rigathi Gachagua nigo bono atakire kwa bakurusiku abisi asikilial chetebosio na gotebanga nigata ituri bagali yalengelio boikirano kurusigwa ase abisi na ebungenene mwanchumulili esbagukwaniranga chinga kicho CP senate nero ekanyara kabagegwanchirana okurusigwa kwaya sama mochalenga 5 chitaliki 15 isato chomutinyi oikomi umwaka w'ikirubera 2024 Kithure Kindiki professor akanyara kabagagotia nigo koba omokonyi umuraibu ense nabo yigo mwanchumulili Gachagua akagenda ase umwaka w'ikirubera 2024 ekero chikobaga kwara na kunyara kabaga kubekeki nabo siweke gambiro bwo kwamereringa kiabetega kurusigwa bisi asagotebanga enchira bamuruse titigali yarenge eyo lenge endonge na namono mwanchumulili ngikirkeroro aigango tebale bono gwikira umutinyo yo kanali tukuliye Gachagua ni gachiete bosio na gatebanga urusire kina gyo kwamereri kwira ni gwabisi kurenda bono gateba atagitaka nuchibes chiae
na mono anyole ji benefit chonsi richiali gocha ne abisi yaye woni go mwanchu mulili bateba ekine kyo nigo kirebo sigweke gambero na mono gichikobage kororekana ningi kiligo chikobage go kwaneru gona bo gwesomera na kumanyanga ningi kilikeroro elio nyara koba kokogenda bosimugano yo ase gazeti ya The Standard nigo bayoetenere libaga ase page ya kane asogwe somera na koranga ningi kilikeroro na mono nyara koba go kuligeringa ningi kilibaka bago kwanera gentongere na igwa bagwakiri bae bagoteba nga ekera bono etakeiru mu konyi bo muraibwense arusi gwa bisige kogera gachore tunu muraibwense nigebwene tobo chori bokoru kuligie debut. I don't know birengeli bya ombire byebi paro bakuru kwa bagwakili babwato komanya igoro yebi nabunebyo niko turanyoro mu wakili onde asesi miese mambia bono mwanchu muligeri ntokwana nera tokotebinga ninki kelikeroro na ninki ke aseli chiko geko bagego kwanera na koranga ngikelikere ororo. IBC bono nigo yaikire omwelio gwokolikia bali omwanchu muligeri bawo chikoba bakoligia ekirogo kyoburai bwense amini mwanchu muligeri ikiro okukolikirwa kwa bali bakoligia mwancho muligeri tiandara ligiribya kiumbe kia IBC bono nigo gikiro mwelio bwokolikia abakenya bali babwate okogani bwogo chikoba bakoba bakichikura nabo nigo mwancho muligeri bateba nigo bali kirigwe tani abakenya milioni yamwe nugutaisana isatoisana ibere abuna babere bakolikiwa ase kiumbe kia IBC yatebire nga nakiki alikirie abakia buchikura tigango toraro mwancho muligeri ngaki abakia buchikura babere bakolikiwa ase chinsemo asomo baro ni gazeti yagateba semo ya Laikipia nigo yalikiria bakichigura chiribwe 200 chimisano nemo 50 na kenda semo ya Marsabit nigo yalikiri abakichigura chiribwe 200 na 30 chimisato na 35 Meru nigo yalikiri abaki chikura chiribu 50 na 5 nomo 100 na 50 na 35 na limo tigatora aligeria se county cheito chia Kisii na Nyamira iga Nyamira nigo bagoteba kuikira chinga kibale kwa babakoligererie date ye Nyamira nigo konya yalikiria bakichikura abayia chiribu 15 na 2 chimisano na 50 na 5 se county ya Kisii yalikiri chiribu 50 chimisano na 50 noyo moise kuligereria abuna ubali kiwe in total oise kubeka senseme yu ya Kisii na Nyamira nigo yalikirwe tani abakichikura abayia chiribwe 50 noyo mo na biyogoto igoro gose chiribwe 50 noyo mo na babere igo 62000 na buyalikiri Kakamega nere ndochega igeligetia bange nigebwate chiribwe 50 na 3 bali yanyara ko bekolikia chimisano na ibere na 10 noyomo 8711 kagerete nere ligetie abakichikura bange Kakamega Nairobi yamanya gutanga na bono ase abange Nairobi geligetie abakichikura abayia chiribu 10 na kianda 95 nomo 50 nomo na 5 209,965 Kiambu nigeligetia bakichukura 97,557 nabo koligerelie distribution ya bakichukura bali babere bakolikiwa asense ya Kenya ntagete asemambi yabono naye nabo kuru birengereli byago totebi go chaga igase studio kera bagoika abasaye bagoika lero wasina baye tulibaga mono bakoligereli bali babwate ibande ototebi threshold ya ikiranire ngakioroche okolikiwe itokwarenga se county ya Nyamira nabo igo Kisii abaki abayiabu na nagotebiri kubwatekana ne data ya IBC nigo bakarekana 1.87 million bali barorekanire balikiwe go ikiraboni gasu mu barasense ya Kenya igombara ikichi million ibere sachindere yaro na liritu kulyo mwelyo ngaki ero kolikia sense meyu nabo kwana na intugo chagaiga namba ito studio gere 0788666663 elioto manyinga ngaki ayoroche exercise kikialenge gyokolikia abakichikura na namono tobeto gukwana naye asenseme asemambia bono na koire libaga ototebinga nubwato kwegena nga baki abachikura korwa ase county ya Nyamira gose Kisii mbachiko ba comment na namono kiro muntu gukwana ale tutageteko koraiga tutageteko koraiga biribions moko batogo chant chinga kichugo chant nchiroro ne chinga kichugo akachikura bagoteba ngakemo mungwana yo mugurunga professor Mutai Ngunyi kirare goteba game of numbers
ose tyranny of numbers igare goteba ngo obwa kichikura nigo bokurigirirwa ase okwelike kwabo nindo chega igabona bana gokwanera bagoteba chinsemo cha Rift Valley na kurunere tangaine Kajiado yabwati wasinigishu yabwati Kericho yabwati na Narok araftwa magocha Trans Nzoia nabo igotwarigereria enseme kurunga Bomet mwenchumuligere Western Kakamega itagene buna linago tebya Bungoma yamanya kuruoro na omweli twakoreria county bwataba kichikura bake bakurunga Figa chinsemo cha Nyanza eye tangaine asokulikia bakichikura baya igere Homa Bay yabwati guna Siaya yachuna yacha Kisumu nabo igo Migori se chinsemo chirichia coast nindo chekilivi no erega igetangaine yabwati kuna Mombasa nabo igo yakore Kwale omwelio Lamu yakoreria sokulikia bakichikura abake na ataka kuligireria sensemo ya Nyanza kulendendo chenga nigo babe Kanyanza babaga chinsemo chirichia Homa Bay timaitinga into ngaibato be karakini ekero kuligireria mubaro ito buna abantu baito babere bakulika ogwa ko baba kichikura nabo bwente gototebye kirenganga kikialinge na bali mbaroro uranyore bachiete ko cheki kura yabo neroro timati go sembale bachegete bakanyoranga ekura neroro igona bagototebinga niko kadi ekera bono litukuligo ikalia mass registration ikiro mwelio ninki kelikeroro bwesomere page ya gatanda limona kora those numbers na gotebiri na kuligerelinga ninki kelikeroro iga igo gusaba ngororo gotebanga ABC ge gusabwa enyara ko bage commenta matuko anamono yokulikia bakichikura bagoteba umugavana bwesemo ya West Pokot governor Simon Kachapin wono nigo asabire kyombegia IBC kurulibaga yo commenta matuko yokulikia bakichikura eko ragoteba bamenyi benseme yo nigo bali boko nakoba bakorwa seseme yende oikase yende igo bwesomera sepeje gatanda limo na kumanyanga ningi kelikeroro asepeje ya gazeti ya The Standard page gatanda limo ngo kwanerenga abakenya bere nigo bale egati abantu 14 basiri ubumba bwabo kubwatekana no mubasokana umubebwe ndege oyobeta sesemo ya South Sudan nigo bagukwaniranga mwanchumuligeli abantu 14 nigo basiriti ubumba bwabo kubwatekana na oko mubasokana oyobete ase ya South Sudan bagatebere kilomita 200 kurwa asomochie ojuba litukulie goro na nigo bagatebe endege yo yarenge ya Sudan Civil Aviation Authority nigo gatebe mwancho muligereri igo ya lenge Cessna 28 Caravan yarenge ne registration igurunga 5Y and okay nigo yariko bageko kogendigwe ni company ya megurunga Citylink Aviation Limited nigo yaruete asensemo ya yehe kogenda Juba nabo igo mwancho muligereri ekanyara ko bageko Syria oboroso bwaye no mweli karwa samale na gwikira boniga nigo bagotebanga ase orobotirulirwa bwange kira bariko bagokora kiri bagotebanga no gutaka kumanyanga ningi kireto mu basukana bakorekana bagotebe nga nembeo yarenge embego se lire yarenge mwancho muligereri na bwesomera agotebiria senseme yo nakoranga ningi kelikeroro aiga ase orogongo rwa Africa nigo bono rwa sabiru runyare ko barogokora mange ase sector y'oburwalia na nomono bakira bagoteba nga chinsemo chirichi ariko bachikurwa chibesi chiabo chiacha ko bachigokonya chinse cyorogongo rwa Africa chiabere chikuna chikakurwa asogo donate osekurwa chidona chiarengoro na kurwa obokonyi gocha ase chinse chi Africa mugano gore ase page ya kaberengo kwana barenga ense ya Kenya ne chinse chinde chia Africa nigo bono chiatebigunga chinyare ko bachikurigia chinjira chukobeka enibo yokonyara kaba gekorwa obokonyi gochia ase sector yokorwa oburwalia ime yense ya Kenya na namono ge mwanchumuli gote abale ningi kiliba kaba bakoligereri na namono tonyara kaba gwesomera na koranga kwabere gokomanya ase nchira yowekerekehe umugavana bwe county ya mugavana bwe county ya Nakuru Kihika nigo bono na ndamo chirie ekyombegia sha asigilia tabana kikeire ile county ya Nakuru etagende tikabage kurwa oburwali ya senchere bwenete asago tabanga makabeso alietani tichishilingi chimilioni ememo nigo agende tekoirira koba umuchando monene gochia ase county yo nabo koligereri bwe somere gabu omanyanga ningi kilikia kobage go kwaneru igoro ya amakabeso na kiliba bateba ngomwancho muligereri na county ya Nakuru nero buna boneka ligoteba nga pese ntubwa tikyombegia sha ngirakana nagotebia otwakire simigo chagaiga ase studio ase bambi yabono
litobe tugukwanira iguru yokuriki gukwa Kenya kira ngendete na kurigiria ali alese chigazeti na ena bokuru ibirengere byago litunyara ko batugukwana nganga kyoroche babeire bakoba bagukwanira aiga sepeji ya gatano gatatu ngukwanirere nga kya Bible bagendete gusugumu mono na anene mono bagotebanga okomente kana which school fees cyabere chikomentwe bikarombia koru kera school kaje chitarasie kwa gase page ya gatano gatatu ya gazeti ya The Standard batenga parents quizzed as schools pile on additional fees bwesomere na koranga ki abayibuli babere bagosugumwa ase enchira etagwenerete na mono banyara ko ba comment chibese ili banyara ko bakonyole ngende kurukunga barule school fees ese gazeti ya The Standard page ya gatano gatatu ngo kwanere igoro y'ikisemi cya junior secondary school ekibagatebanga nigo bono mwancho muligirili ese bagatebanga umuchando bwabali bakoba bakorokia abana aba nigo okwamba kororekana nigo bateba boniga umurubiriyo yo nigo le ase akonsana wechikobaga okogenderu wosyo na koranga ningi keliko bagokwanira gaiga elio onyara kobaga okumanyana koranga ningi kelike bwenete kyombegia gosemo control of budget nigo bona atete koligia chinchera cyo kunyara koba gakoranga chibestiri chigurugunga sovereign fund bono chenyara ko bachigotumeka senchira endonge na anamono banyara ko bakoranga nchiko chiko bachigo siakasi akeligu mwancho muri liga gatebanga ni gatagete chibese chigurunga sovereign wealth fund chibe chigotenerwa asenchire bwenete na anamoneke ganche kyonke nyara ko bagego sonanu no mwali konyoranga kiaruri ndigurunga value to Kenyans ili banyara ko bakogenda businderitu murithi ni gatebire bono abamenyi bensemo ya Mount Kenya batigego ko bakwebwatani na siasa elia yokorubwa tukona abande asaba sabire bono banyara ko bagocha sobwamo nderitu murithi niga akabiro mu governor Laikipia kolende boniga nigaro munyakirogo bwekiyombekelia Kenya Revenue Authority na nigo bona atebiria barayi mbabasa ko bagwe soki na korekana okora siasa igochikobage kurusia abamenyi benseme ya Mount Kenya kurwa asekirenga igane Soko TV mwancho mulili tietire chiteke 25 nemo ntagete turagenda umutima kumusinini ili tunyara ko batokwirana ili togenda busyo na kurigelia ayalese chigazeti Eye Soko TV uboroso bumugusi amaro ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomrobilyo bubugimanobo cheno asora bego kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugimano bochenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Soko TV uboroso bumugusi ine nugane tebetri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 07396978
55. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngotifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirari tukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugimo bwe asamange twakirisimya namba 07 06 84 0844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichyobutindu. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Wanchumuliri chetri teke mirongo itatu na ibere ase mambia bono maiga yense yamo nigo twendete kurigiriria riare ase chigazeti tigandara ira na bono ndararigiriria gazeti ya The Star The Star kera riri twararigiriria chigazeti chindo mwanchumuliri tochaka aiga ase gazeti ya The Star ngo kwanerere igoro ya Kenya's nuclear energy ambition takes off in Siaya. So mugano urega igokoro kinga ki umurubiri yo chakiwe sensemeli ya Siaya nandi nigo bate abo mwanchumuliri gwitanchi shiringi bilioni chimisano nigo chiabekirwe chikoba chikora ngumurubiri ngokore kanure umugano yo nigo lese page ya kanene ya gatano ntagetendara minyokoro tuyuligerelie na koranga ningi kili kegendrete kurwa asensemeyo gukwana balenga nigo bona ense ya Kenya yanyarakoba gekwirubelia na koranga konyarekoba gekoranga ngakikubeko umurubiri ulio nuclear plan uchakobaga gukora sense ya Kenya kera umurubiri yo kobaga gukwanirwa umanyenga abakenya bange nigo bakarekoba bagwetera umuchando bwo kuburwa estima chinga kichinde bakoba asigesunte kera chinga kichinde bakarego tebanga nonye se endagere ko gachwase chifridge nige gosaleka nabone iga mwenchu murigeri nigo batebanga ense ya Kenya nigo boniga obutumeki bwaye bwa estima nigo bokorengani gwa nense elie eko babuna ense ya Norway eswatebe gotumeka kilowatts chigire chishiring mini kilowatt chiribu emerongebere nainye se ense ya momo nchumurigeli anamono bagotebanga ense ya America nigo bone rating etie enchira yabo yo gokora no ne oboncholiria asense mu industry bwasomera na kumanyanga ningi kelikeroro na anamono igoro yo chikoba kego chakigwa na koranga ngakyo chikoba mu rubiri yo chiribusyo na nigo batebe nkwana nigenderete gosichinkwana nigo chigendrete na anamono kuligeli mu rubiri yo onyara ko bagokogenda bali batagete ko bagosoma na kumanyanga ngaki umurubiri yo nuclear
power which kobago kore emirimo nabo konyara koba kugwesomera na koranga ningi kilia kire senseme ywe gazeti ya nero gukwanerere push to enlist students for IDs raises legal questions mwancho muri bateba niko bono gusaba kwa bere go ikigo kibusyo ngabana bali ase school ya secondary school banyara ko baba koegwa egente kurukwe evitambulisho na anamono bateba nga niko bono egente kyaberege kororekana yechikoba ekorokya umuchandora chikoba gochia ase egente kurukwa data gose information ya abana bali ase school na anamono bateba abana abwabake niko bachikoba bagoba bakobe kwasa kurunga prone gose gonyora ba kosereli gubatali ase information yabo ko gachwa asubije nindo chibone kyombekyo kia LSK nigo kia soire na nemono gonyara kobage kororekana kwamerelia egitambukiro bune kibwe somena na kumanyanga mbirengeri kibiroro elia kirabago kwaneranga abana babe bakoegwa evitambulisho bwe somere na kumanya amangana yugale se gazeti ya The Star page ya kabere elio nyara koba wakoranga ngikiroro gazeti ya The Star gokwanerere nga why ODM's leadership was are far from over kukwana balengi ekogerage korokia liyo mana ligendrete nabo igo chisegi chiri chigendete chubo kendu asekia makia ODM baote abachitara ikiro mwelio nigo baote ababone nsemo ya linda mwananchi nigegendete bona kobage kuyaligani nago soa asegente gendete gotebekana korosi assembly goseko nyora kobage korosi line up gira chikobage kwamerania nensemelia bagoteba ya linda ground ikoragwa na Oburu Oginga umwancho muligeli bwe somere aiga page ya gatano kabere ye gazeti ya The Star ko babale bagokwana ningi kili yekogendera sesegie yueroro asensemelia yo Oburu Oginga ekobage koragwa no murayo yuko Oburu Oginga onyara kabaga okonywa na babo Abdul Swamad oyuro mugavana bwe county ya Mombasa Gladys Wanga oyuro munyakirogo bwe kyamekyo nabo igo umo secretary general olibono lenteno kurunga Catherine Omanyo nabo igo monchubuligili batebanga nigo esegie chikobage kogenda busyo asensemelia ndenda ndo bagateba abande babere bakorekana bakomomochia omugavana senator omugavana Orengo Jimmy asekili batege tambukiro kia igwe kwera linga obeire umuraibwe kiamekyo igaiga nindoche omubunge Onyakachi okurukwa Duma War nigatebirenga ko no koleta liyo rochiri nyinga sekia mekyo na namona sagoteba nga tabugati birengere libiya gucia sekia mekyo wesomere na koranga ningi kili yekonyara koba yekorekana women MPs want end to duplication in key state empowerment funds aswaniga mwancho muligeli abaswati babiri bagoteba ngati batageti chibestiri chikoba chikurwe gwago chiasibale kwanyoranga na ndego chibwe kaine gose emirobiri bachiko bagokorera nigo ebwe kaina namonakiro bagokwanira bagoteba women economic empowerment policy refill system currently weighed down by overlapping programs such as across the ministries, counties, donor-backed initiatives, which often target the same beneficiaries with limited tracking of outcomes. Aigango kwanda balinga kichibese chiko bachiko ana no mwancho muligeli na namono chibese chinga kichiko bachiko tumeka na agento bagotebanga chinga kichinde chibese chichiko ana no kwanyora na ande chiko genda sabantu bali abamo kwanyora nene jibasari muntu nale roko ndobuguli jibasari obuguli yo mugavana ocho buguli yo mubunge oruoroso yo mu MCA gakonyora na ande unde nero bwate ya aero scholarship kwanyora they are the same people bagoteba chi system ni gubone chiko bachiko be kuburunge na koranga ngakichiko bachiko koraga igadi ndoche aba ekyombege kyaba subati bakoragwa no musubati yo mu manager bwa mangana yubo kuligelia emirobili elia kobage okorune byombe byababunga basubati nigatebirenga ekyo nigo kebwente koba igento gikorukwa kyomweli nabo wesomera se gazeti ya The Star wesomere elio nyara koba kokoranga ningikeli ense ya Kenya nigegendete kuna kuligia aba invest abasoya sense ya Kenya elio nyara koba kubika chibese chiabo na koranga lende banyara koba koleta ligesa umuganolese gazeti ya The Star se aga kanto dogurunga pull out gagurunga my government se anamono kunyara kobaga koranga ngakyumura ibwense agendete kugamba nabarai akurwa asichinse chisko na anamono enchira agendete kuligi chibese chukorosi kegancha kelike infrastructure fund
ikiatagete kebe ege asobo litobwa ya bwichi trillion isano bwesomere na kumanyanga ningi kelikeroro elio asenchira bikendara kunire igazeti ya The Star na nditigangirane se igazeti ya The Daily Nation nera wana ntete korarigiriri migano nere yari ngega iga ntete turakuna sobwango bagotebanga umugavana nigo bono aganirie n'abajumbe asikilia tebekana nigo ekwamba kororekana yakanete chi bilioni 14 asenchira etabweneti umugavana bwe county ya Kakamega Fernandez Barasa nigagotebekana negati yabali barenge yakanete chibese asenchira yobututukanu ekerarenge kiombigilia Kenya Electricity Transmission Company ikimanyekana ndenga kia Traco nigobona niri n'abajumbe banyarako bakomumira nelianyarako bagakwere linga kichibese chichikuru kwa 14 billion chebete chigusira kurwa seseme y'umugano yu nigole ACPG ya 10 ye gaseti ya The Daily Nation nabo wesomera batenga provide answers on 14 billion ke Traco payments MP still governor Baraza wesomere na koranga amabuli na raliaya ngikili batagete abega kwirene lichiabere chita kamera 3 na kianda maiga yense ya masema mbia bono togendete kuligilia aliale asechi gazeti abanyanyimbo bense ya Kenya niko bagendete ko bakwirana kurwa sense ya Haiti aigangu kwa nabalenga Kenya police officers who served in Haiti niko bakororekana goika kurwa asendege na mono niko mwanchumuli baigete asomo chuyo Nairobi na ndege ya megurunga battalion ndege ya lichete na ekanyara kubagego baikia asese megurunga battalion base aiga ase county ya Nairobi na mono ime ye Embakasi bwesomere na koranga ki babiri bakwirana sense ya Kenya nondole umunyanyimbo na bogo sika nomitio twakiresi migo chagaiga onya gwachiete Haiti na bogo totebi ntoliko tebaliete ne liaga ningo ayondi kire message kira kwali kire message yonga keresimi ontebinga ki mission ya lenge namba 0788666663 litobe togo kwana na koranga ngaki erese mambia bono kulende nago tebi nande boigo na buko ngakiresimi ontebyo mubaroyo OIBC ogendrete ningi kilikia berge kolekana na abantu mbale batema gwake kira litwale ngo mutimoko bona bugwa kesimi na arona bekera ngo nago kwana senseme ya magazeti mbuga tontebinga kwa very satisfied nobuliki bwa bakichikura elio tunyara kabatogo kwana naye asenchira yobwikira no namba nago tebirigere 0788666663 nere namba tokabatogo kwana naero asema mbia bono ototebia soberete na ndoto tebinga kioroche chi county berichi ya Kisii na Nyamira niko bono chi alikiri kiliotebekana bakichikura batetani chiri bwe 50 nomo na batano batatu 363,000 bagwetani umubaro urense mono kero kuligera Nyamira ebwebwete ne county ya Kisii 17 kurwa se county ya Nyamira nabakesana negento kilitogendete ko batokuligera nabo igo nagotebiri onya gwachete Haiti orumugusio minto naburaga niko totebinga ngakienchire ya lenge elitonyara ko batogokwana naye asenchira yobukirana tubasaka bwo bago waka uno waka ngabongo bwatatu kwane asema mbia bona ense ya England bonega nigegendete ko mubwatia mungwana yo maselieta British Shock Shaha uyo gotebekana nigamenyete asomochi yo Nairobi nigo akotebeka akubwatanirwa no boibi bwechibese chigotebekana kwa chi pound million yemwe utesa naibire na nigo bateba nigo chibese chumurigeri egotebekana nyalta kabaga korosia ebintu bibuga tobututukanu akachinyora no mwelio agotebekana agatamerense ya Kenya nigo bone umwenchumuri uri somere ororenga ki ense ya England etagetomongwano yu anyara koba akwera ni goika asense yu na namono elia chikobaga kogambirwa arore mwenchumuri negati yali alese egazeti ya The Nation page ya kabere nabo wesomera mongwano gorunga Professor Ravail Munavu nigarenge egati yabanya committee bali bayikaransete na kuligerelia amaunchorelie areko bakorekana gochia ase sector HSM nagaiga nkoro kirenga ngakyumwencho muligereli bono asiriti ubugima bwae na biri abetega kurwanira na nigo bagoteba bakumunyolese gazeti ya The Daily Nation interview ya yabaetelio mwelio bakabago kwanira enseme eli HSM asenchira yobwikira nagotebi nabugo urubirengeli bya watatebyo kulikia bakichukura ngakikole asenchira eli bwene tepechi gatatu
gatatu ekwana nga how family is to secure release of Kenyan driver held by IC mwanchubulingo kwana balengaki ense ya Kenya egendete ko bagi kubwaterania amateyemo na korango mukenya yomo aselita Cyrus Tairu oyu ore konye ore sense ya America ochie toro bagoteba achiete ne egende iguru kwe permit yo chikoba kakwanda egende iguru nga temporary visit akanyara kabaga kwebwatani ne sector ya Wasombi na akabaga kubwaterwa sense ya Texas ikararwete umuchu Illinois nabonige amateya ye nigegendete gwetereme chando asbagoteba kurwa bwatwa nigo bono baboeretenga ningi kiligira chikobage komonyora na nemono nigo batakire ko babakuri gicibese na konyara ko babakonyora umwakili urachikoba gakurigereria manganaye asenchire wekeno tiganko nindoche naro kuna gwaka gaiga kero gwaka na bonko bwata na boto tebinga ningi kilikili keroro asemambia bono mwanchu muligeli anemono nyara ko batoko genda asubwa mona ko ba kugona kuba kokomanyanga ningi kilikeroro egento to kwana no mubaro bwaba yakichikura nabagoto tebi bali kirunga kya yoroche asenchira yoboikirano ekara tulese enseme chigazeti ine page ya gatatu ya egazeti ya The Daily Nation ekwanere goro yomongwano yogoro kunga Thairu uyo tebekana obwatire gose ole ase egetasedia kemo kyabanyanyimba sense ya America umuchio Texas mwisi kumwaboni gale nero umuchio yubu America nigatebanga nigo bagendete kuligi gwetani $1 milioni ibere libanyara kwa bakoranga banyara kwa bakumwigururane sense ya Kenya andara ligeli nande umugano uli olengese gazeti ya The Daily Standard no ole page ya kabere igoro yechinse chi Africa orogongo rwa Africa unachia tebe guchinyare kwa bachigo kinya chibestiri cheji budget bakoba bakorwa na tebanga na bonko igwa enchira abakichikura beli kiri na bogoto tebia semambia bono ototebia sole okay yeli TV soko bwakire. Hello okay oyo gachaka gurategerera atete gukwadera igoro ya obukuliki kwa bakichikura kidabata gakora bajanga ngo soere oyo rubura ibwense ogatebanga Ruto gatebiria bara ibense Africa cannot depend on no donors to fund healthcare iga batebiri abara ibande bamwe abo bali bakora orogongo rwa Africa umurayibwense William Ruto ntoba isako beke birengereri ase bali bakonyara kwa mwancho muligereri bakoba bagokwanira igoro ya kilitogoteba nga kichibese chikoba amininga ki orogongo rwa Africa rubwenete gocha rubwatira naso bwamba na koranga sector ya wachenu kunyarera kwa gekogenda busyo aya mokonyi bumurayibwense rigathe gashagwa asaba tukabwango nigaroreka nikobeka maisaye sorogongo rwa Meru Mount Kenya East namono ko baka kora chi campaign yoro na korango nyara ko baka kubikorogongo rwa so obwamo libanyara ko baga kuligia inchira ko genda ko ba omokonyi bumurayibwense nigotebeka no mwanchu muligirili ni ko bona tete ko irigeka kyamatuko 15 asense meyu ya Mount Kenya East lianyara ko baga koranga kire gati abali bachiko baba kumubwatesia ase etale yaye agochiko baga kotoka sense meyu ya Meru ne omo waziri Chovri Ruku na namono gukwa na balenga ki agendete ko baga kwirwanira na koranga ningi kilkeroro ODM nero nebegete proposal SMS egotebanga se bintu birutete toigwana ne serikali gati yabo ne kirogo kyomokonyi bumurayibwense lietantu igwete Gladys Wanga gukwa no gotebanga ODM ni gobono egochikoba kekugania libagaliria lia obo deputy president kurwa asense melia ende bakoba bako gambanero ya UDA kairete nkonyora nde clip ikingo kenyora na bonda ko bekire chinga kichindira kindero nechiseme tochiko batugukwana chiwika chinsaiber tokwane tororenga kyabana bakaba bagochora iginde guruguchikaria chiabo ngakibaka genda gosoma na nemono ilikoranga banyara ko bakonyora alibwenete asemambia bono ningo chikoba tokoba no mugeni tugurunga Alex agake koteba deli italia iboro tochikoba no mugeni ukuru kwa Alex ase studio asemambia bono tochikoba tugukwana nere igoro yechisemi gotosukale abana mbakore tamatem last week ntwara kwanete igoro yogochora chikaria chiabo nturigererie sector ito yechisemi
tororenga ningi kilikiroro kobage gukwanirwa na namono tororenga akorunga Alex Ugake ni gale certified career analyst ni gakonyara koba gakurigiria mangana ichi seminar namono umanyango watebinga kyokonyara koba kugwechorere pathway yiri yago chikoba gokogetebanga nchebono gontagete koba muralia nchego ntagete koba muntu gete na namono tukwanire nonya challenges tiroro ichi semi chito na jonjibwate gaps asamangana capitation akiabana baitu chikoba gosoma iru ni gale chinsa ibere kera mugeni itachi chikoba gago ikaransa na intuga igatoko ngenda busyo mwanchu murigereri ntagete kurigereria ase gazeti ya The Daily Nation nebwate emegano endere gaiga kyo gazeti company ya Nation Media Group ngotebere ngaki chigazeti chiabo chiri chia e-paper chiri chikoni gwazo mtandao chikaleka bachiko nigwa asenje tabunete abanyanyimbo nigo batagete ko bako mocherera samatuko musacho yo moyo gotebekana oyeretio mwancho yakurwa egoroba ya gatana limo na omwali akanyara ko bagosiri bumubwaye Moswati oyomo oyu aselitko ligotebekana lia Jumapili obetega kwago kana kurwa segoroba ya gatano na limo se ensemo ya kileleshwa iga Nairobi igarenge no musacho oyomo oyu baumira ntenera sensemo yo mtandao nigobone gotebekana nigo baumire litangana litangani na anamono mwanchu muligilio mwelioya bagotebanga umusacho oyu gotebekana nga nigo egotebekana iratuke ga murutete usiga kagire kumuruta umwanchu yo baumire ntaso mtandao musipati kurunga Consolata Githinji bwe myaka 22 na ndeni garenge umwanafunzi bwe University ya Muranga na akeigo mwanchu muligile kara bakomerana no mungwano ibagachenchana chinamba bakaba bagokwanera sesemo y'umtandao bakaumirana kulende kilibate bangomwelio nigo bono umwanchu yoye egotebekana gwete kurwa asegorove yuniga tebekana arwete chinsemo chirichia arwete chinsemo chia Muranga agaika Nairobi ase kilomita 50 na isano kera anyalta kabaga goikagaiga na namono gukwana baligoro yumo subati yu Consolata Githinji na umusacho yubwe myaka 33 bwesomere na kumanyanga ningi kialenge ngikirete no mwelio mwanchu muligereri amakweli akabaga komonyora kitigarite kianda chibe chinsa iberese mambi yabono ntaitengete asobwango lyo nyore libagali yalyo kweyaliga no mogeni itache se studio oidago tebito chikoba tugukwanira amangana yechisemi ase emambi yabono dara ligereria dara ligereria se gazeti ya The Daily Nation meganendera toke etigarete aswagale gotabaga umusacho yomo oyo gotebekana umuitete ngina nigobona asibirwege kakemia ka ikomi kigambere kurwa sensemo ya Muranga nigobono kia musiekeire umugaka bwe myaka mungwana bwe myaka 30 ege kakemia ka ikomi aseke kegambera chikobaga gosibwa mwanchu muligili sejera kubwatekanigilia atabaniga muitete isemoke na akanyara kaba boigo gagotebekana akamuita ngina asikilia atebangani gale ko bagakwirinigie siumbaga igana bwe somera ororenga kyumungwano yo achiko bagakobera asikigambero wetania emyaka 10 elio anyara ko bagago saf egesibukie emyaka 10 aigango kwana bale ngaki abantu chimisatu babegetuma bako babegetubyara kubwatekana kilibate abango kuburu ko mulemba sensemo ya Trans Nzoia na umuwaziri bw'uburendi bwaime Kipchumba Murkomen no wale sebichaga iga elio nyara ko bagokoligereri na koranga ningi kelikeroro na okunyara ko bako gwesomera tigo naraberi koligereria gokwana bale FIFA shows its hand as Hussein and his committee pull apart aiga ekyombegia FIFA nigo kyatumeteli rube elio lirengete gotaga kumanyanga ningi akara Hussein uyuru muraibwe ngoyo imense ya Kenya gyarusire tu abisi elio bwe somera na kumanya Sebastian Sawe bunamenyi yanchogete na akanyara kabaga kwebwera chishilingi chi milioni 129 maega yokoro sistri yu
ime yomuchi Olanda ni bwesomera na korangaki abetega kumnyoka chimbere chu no mwalio yakabaga kubwanta tekoirana ase gazeti ya The Standard ndole nero muganonde onya gotigarite gaiga elinyore libagaligiya yokuyariga nimuna nagatebia tobe no mugeni ito gokwane bare kote bare igoro yekiambagia ODM na kero kibina kyagendete kuyarigania na nemono koranga ngakiyo chikobage gocha sobwa mukulinde bagatebanga ODM yale korekana koba ekiama kibwate obomo nigobono kigendete koba gekugwa asebirengo bigoro tigango tuligereri aliale asechi cartoon litunyara kaba togokora alia ale sechi gazeti sema bia bon twarakwanire amange asema mbie tigandara aligelia page ya 12 no cartoon ya The Standard yakabanya teyo nyebugati wike page 14 asere 2027 kilometers sha teachers aigana bokorengereria ikatuni yunge gode ngiye gode demonstrate okwana bale igoro yomuroberio sha na namono ngakibono bateba ni sabali ya 2027 ibarasi yabaije irise kwanya basoire igoro batebekana na ebyombe bya balimu na ndakoranga etigere yakanete ngamagana atechi kubage koyanyara Daily Nation derante tetoligelie cartoon yaye tororenga ningie ko illustrate sema biabono ase tagete togeda sobwango na koligelie cartoon yeyo rato kese page ya 15 kabere asbagoteba I declare myself part leader na bokoligelie ningoyo I am the part leader igatalire tomo e mattress ya raire igoro broad based aiga timati gosono mugati goraraire osinege PC yo mugati abwatete nabo gwesomera na kumanyanga ningi keroro toendese egazeti ya The nero tororenga ningi kilia ekobage korokia asema mbia bono aiga nkorokire ekeminano FKF scandal na aiga nabo kunyara koba nero gokwirigirira gikirabo mwancho murigiriri na ikiro mweli wechi gazeti asema mbia bono murubiri ne soko bwa kirebuna nagatebyo mugeni ite no arase studio gorunga Alex Ogaketo chikoba tukwanerigoro y'ikisemi na nemono ngakyo kunyara koba gokwiyagacha asema mbida gatebya kiro buguritie bagi yago kwenda ase school no buguritie ndoto yago ne ndoto yu mambiende kero ko isansura na bebwe netere tamatunda sore tugatebunga kino kagembinde tuje tubuli abagakali tukulinde ngiye kwara mware gotogosera linga kino kagembinde mware gotoberera limotetebi mbiyo ugake ngototebi ngaya biberete Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Kera kama tingatara Gaiketa ni ya nyamira na lena shauri sangwe Ngararo moijano Umotu bataya mabwari Murigereri bwa Nsoko TV oyo no muroberio bwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa Ole bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Ine asama kia ya mbireo Seino mbireo Asama tuko amaega Obogima bwakira lituko bwomogusi Nigo bwale gosirwa nobolemi Likomera, liburga, lisamora Bionsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo Ningi keire libaga likiage asenka yomogusi Nobo nchereria, nobo orokia, nobo nyanyimbo Gose nobo agachi Somoroberio wikiage kimobusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera
ritkoria ijuma chinsa ibere cha mugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kiraritko tomocha mirna nabali bechinguru elio manya abona watka kurutanya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwabatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret neranyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chisemo chia Mombasa antonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke korugeito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancho omurigereria ayano mututire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What a that from Gareth Bale. Teseni kia ogien Soko TV. Ibona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwenda chigosori ao oboikeranu. Tomo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha na bakontona Erieta Suarez amakosori webegi iyokolyo keraritko olio chimamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanya kurosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Magega ya televisheni ya Soko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyulia ogokwa gose okubonchulia bono na bokonyoli baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchulia 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment
for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebishe itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso w'umuguse. Amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime y'Ensoko TV uboroso w'umuguse. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igole twe undango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kinde buya
ekero nachigwika emiaka sita ngachaka godevelopo goira samagoro wane ikamenya gutokanga na twarira oboremi ona gwachagete igo aya nime yo muroberio bw'omwenori kira ritukure Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Kera kama tingatara Gaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngararo moijana Umotu bataya mabwari Murigeri bwa Nsoko TV oyo no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Ine asama kia ya mbireo Seino mbireo Asama tuko amaega Obugima bwakira lituko bwomogusi Nigo bwale gosirwa nobolemi Likomera, liburga, lisamora Bionsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo Ningi keire libaga likiage asenka yomogusi Nobonchereria, noborokia, nobonyanyimbo Gose nobwagachi Somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko Tomocha Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi. kege bancho murigeri chetri komine ibere maiga echinsa ibere sebambi abono nande nigotete gonchore studio ite ebense moyo gosomigwa yokaigwa maigerio elio tunyara ko batoko manyanga ningi kelikiganirie semambi abono na namonogo mbwato mogeni ase studio tochiko batoko ligereria chisemi bagoteba nga chisemi na chichiko akiro muntu libaga asobogi mobo ande mbale batale cheko baba ikaranse se kirwe kera ko ligeri bono iga onyoranga chisemene chiyo chia murusiria sarule igona bogo so senkwaneye ekera to kwali baga naye
obego gukwana na intu na nemono tonyara ko batokoiranirania a century libwenete nchinguru ku Innocent Onyango na anemone sigeta seni geito gaiga go gwa kesi mi go chagaiga namba itere 0788666663 inere namba ito isano na emoni go chire isano mweli gwa kole lisato na nigo tobwato mogeni tokurunga Alex oga kenta ete mweli bagati mati osina kama itike usi bagurunga young people vale chinguru kegusi no kemanyete Mr. Alex. Asante sana Mr. Innocent. Mbia mwana wagusi na wakondi andonse ase mwabeta ligongolia gusi. Kegusi na kimaita kabisa. Anda asante sana se mwaliko yo ikagaiga. Tukwa nao iboli nao bana tumanyenga na kitoko konya na ndio make most important choices kila wachora chikosi chao. Kila wachora chikosi chao. Igo mwanchu muligirali Alex Ritangani igale a certified career expert. Certified career analyst. Analyst. Mo egasi no nereli Ritangani. Misachinde turachakira abo. Egasi tene una career certified career analyst no abantu komeki chi career choices that is in line to who they are. Kero monda atomire different, kero monda ireke wa different. So nakitoko konya scientifically oimanye ojoleke wakia. Yeah. School mubwate you have a bureau, an office? No, it's a social enterprise. It's an organization. Okay. And I deal with the leadership and the career guidance. Iko abarayi nko barosa mule na abarayi mo target young people. Yeah, mostly to target young people because I know future wa mambi. So na kutoka target wana kia bantango cha bali chikosi lota kile gachor. So na bana aba school wani. Okay. Mwanchu muligili sema mbiabono na gotebiri ni gotule na Alex Ogakechi taikadiko minenye chetira sema mbiabono no roche bono asensemo ichisemi twara kwa na mange sana lakini nende sema mbiabono na bogo so asenkwane yo tegerere na nemono tunyara ko batoko manyakurwa so mugenito na kiri twatebire sema mbiye ni gotuchiko batoko nyora obosemi ngaki abana bakunyara ko bagochora enchira bachiko babago urigie mirimo yabo y'amatuka mambia abanigo babwate ekiombe kyabo gyokurwo bosemi na ande batebanga ekira babo bekira sa maiso batebo borombo success na abiri bigo jara kwa bigo kolekana mbege ne tembiroro na biratoke no bwate birengera byago tete kurwa sema mbia bono nabo okurwe birengera byago ese namba ite simigere 0788666663 na nemono gaiga etogokwana morokia no morokiwa nabo igo tokwanere oliokurukungu moiboli abantau batatu nye mwalimu taiyo moiboli na aboro no mwana wa ekende ngira kolekane nabo igekera omwana ataiyo wano muibuli no mwalimu na babamo tiko gwenera gekara bate abanga chinseme chichonsi sato nigo chigo chamo chiaro sinte gurunga stakeholders asemambia bono ni matenga litukeli litangania abana bakwira na chiskuru nabora nyole ngo muibuli naliyo chinga kichindo chikomanyanga yo mwana ogagosoma abande bali batana kogenda barono na abana babese bakorara base bali bakogenda chiskuru chi boarding abande kwanyoranga chinga kibune chiga bono iga omwana amubeke gali rote bango mwana ochire school taliko manyango mwana ogagoikanchira mpaka buguriti chianga chinde bakoborombana ni kurume kwa manyago chakote ngo mwana garueta matukata to taraike school ni matenga lere school chabere chinga insana asba kunyara kwa bakora UNCP. So Mr. Alex ekina kito cha kabato kutokoligeli na ndebuna watebire no identify umwana oyo morolenga kimoko mokonya back to school. Yeah. Yakebirengera byawo bire igoro ya back to school. Ntogende tugusumbuka sana gusunyoka tule bintu bikongete sana. Yeah, Innocent, asante sana. Ntole awe ngai government in released around 23.4 billion for capitation second term. Ase bali ma dinga inareta mwentambe kabisa. Ase chitambu chonsi first term, second and third term. So this is the longest term about our experience. But despite all this which was a 23 billion shillings, it's not enough. It's not enough. Actually, okay, naturally, to take up 76 billion, which we need to get na kitoka chibaseji chitoke. Because Innocent, reason we will receive oniga, inkiego gara paka wonika. In 21st century, bado to amasomo illegal excess. Because naturally, the work is around the seven categories of bursaries. To the bursary of MP, bursary of MCA, governor, all the way back
GNGOs. So kwa nini toko piki jibasari tuchibe kamo chonzi bito collect because Kenya tutokira around 250 something billion Kenyan shillings and tonyole free education from kindergarten all the way to tertiary educations. So instead you go in this state of limbo whereby etoko struggle about money umwibole kwimuka mambi uchumi era igoro masomo ya very expensive twale go eserikali yale twale ko babantu ba understand the situations chiwese chonse bichiko school twale free education amanga nayo si bitayo bache wanje kekora na bakora osema chika bakuru ku legislators omu MC gatagete kitikia erero nena atataro kane ngurwale baseri yae nonye no mweria chief onye ndiye konyarekana na babwere tatwale baseri everyone is there atagete ko gutwara gwatebire challenges to bwatine chia capitation na boniga abatugukwanira mbali bakogenda chi school chirie serikali we assume ekuru chivesti yae abana mbali bona baro bakali chi university model yenya murai wense nera retete tia turayirigiriri ura interrogate on that level tumaye so abantu cyakora abana bale form 4 mwako na ubo mwelyo manyanga onyamba konyora kendeiga I don't know wose ngakimocha kubatebe gekara mbako irana bale bagocha bayirana na nagina tete kurigiriri percentage y'abana bacu bakora umuiroro bw'amatemwa it negendo gere disturbing sana igento gekogera togotwara mangana yonsipi nelinga Kenya twaberense nga kiregento ni siasa kiregento go politicize na ndende batebe aba kusiba minto iga mambingo basomera mangana ya magazeti na bantu ali ba register wakachikora mangana to kwana tali different na governance omuntu oli okwenda mambigwa litukolithio cyo chikora kwa bangira ni wake kura omuntu nero goja wa affect na kimona akwende skuru na kiumwana ugaga jole ekosi na kiumwana ugo yase miaka 10 kurbono nkasikia wacha gukora so unless antuna abagusi kwanza tuwe banga ki are we ready for structure governance totwale the clear governance omuntu kwenda bunge no muntu maitenga ki ingeno muntu maite keren ko porwe ko to kende skuru na kinkoyo ingeno muntu ngetrete so last ma first of all to structure governance agune evidence ko chakera muntu yamana watenga toko differentiate nini politics no bogima nevintebimo so toje kwasa tojamo tia toigwana ngaki eshida asere Kenya governance toja keraga gutoko fix gago kerigente ko streamline toke ko baburunge abana abono bali tigadara pick bono bwango ndara chakana ndene na gotebye abana mbara abagenda igende yigoro kunga senior secondary school new breed in town nande bakurukunye kina kirasi gitangani Pioneer Club amini class abana babange reports chigo soka chiringa abande bachiete bagachaka bagaswa STEM abande bagaswa social sciences abande bagaswa arts lakini umwana w'ikirasi gete arenge STEM ugundure ya mokongere sana andi kwa mugundu warurukire all social sciences I don't know say asamangana ina career because bonongo chakali go shape umwana ukor mapema you are looking into that yeah we are looking into that and again tekenene no lero tekansteka iga be entra cho topic hiyo to around 700,000 abanafunzi bali nkaboni in the school in that form of transition is also a big challenge so kedo kwana bangana ya career choice for these young kids in this new curriculum ya CBC and God forbidding ali tukondete kanansenga totenga ki ngatoirane astwalenge kale it's not possible ense ko move very fast and last matoira in because in two part of things abasongo tenga is a global village na kamuchi twense toramu so there is no way to Kenya kinga bone yangire ko ya to rustana astwalenge that's my top in line na kinse ko move so the biggest challenge to wata bana ba mo enta ko mano chora STEM all of a sudden yamusinya oja go drop to social science is what we call mentorship and career alignment kekera abanta bane ba ko influence abana ba chora chi pathways na bible into bible abange ba bere shaped ngaki njikana ngeko kina either bo mwalimu ka bo munyagitari abo mu engineer chiko sirija bata moleta but bono enze kumuvire ku rubega ati
gukorosi otwale skill competence skills sasa wekoro competence education utwale gintu kiri urakore tari gintu kiri unga okwaeresa gintu kiri urakore what you can be able to demonstrate muntari gere linye kente kinaye gwakora so tuiwana kero muntu atongire nekewa different au no to jakera kwanza njeningo emanya yo monyine kero kwa monyine ayo monyine nki urakore nki kelime yago ya monyine urakore kero kwanza tene nki kiri urakore tene disoli yakabirenga inki ntakire gukora tene ura ne maiga 360 degrees maiga uburinga ense shida kirororo so inki takire gusomera solve a problem because take to nasinga ki omushahara talijibezo kwawo ke mutinyo yarire omushahara ne reward ngina ko bakase kugusi ingabune kewa nekewa because kire wakolegas kwa mutinyo yarire umuntu agukori reward ngaki wakolegas ngi asante so unless angwa more oje solve a certain problem then there's nothing you are doing because we are moving from educating abana mana 845 ngwa we educating you 8 CBC yerenga we are developing problem solvers ase abantu bago chiko rusie mechandero nakia kwa chikapenta chiranire chibundi nchi abure kenyoro chigatoka chingao chikaruete timati esi chihigire tikukuru ura watabirego so ekera tokoligereria the current system tubwate is best suited for our people asa abana baitu gusoma ekero kwa irigereri watabire nendonge but are we implementing fully na etakere na awanu tubade mechando au no mechande aine mechando ite because asen kora ya name deep a system tubate ya education wonigero ku CBE or CBC nere the best nere takide the issue tubate ni implementation because implementation which akira abantu bali baro obvious all the way to omwana omoyoli ocho ikaranze grasi so if ntogo twara resources enough because ngwe kwe boliga kero amo professor Magoa nyasabe kenkora ya saronge kera lenge minister of education ntoloje ubwagajwe viras very fast with the wire able to build more classes ingikia gere to achieve eki boni ekere impossible to achieve it's because chiwa seche enkolosi was a national government chiru straight as sub counties straight as a school kwa gache virases but boniga konye asegete tabwati kura nyinge akoba ngaba ukora sideline wale wale chikura nyinge bana bairwe basi virasi byagajiro so we must be able to equality tutanga ki abantaba ikineketa getokole let's focus to do that so the biggest issue of course implementation yes ngaki tugonyara kaba tugikirania a system ni bado nabondo che bitabu ngo nagokwano bire byo gwako chichaba biri abana bagosomera biguru nga curriculum dikembelia KICD yekorosie curriculum yense ya Kenya still bago nagotunga issue nero ya tendering issue ne karoro echi publisher chinde chia chire chibwate bitabu bitaliko genda according to that one bono tigatwarura abana aba challenges chirore education sector at least ngo nagochikwa na tole ngo nagochirora tole and maybe toche tonyore nonya n'abajumbe bali balese committee education one time egaro ikaransta o interrogate kwatebeke na kindo chikira na barotore practical solutions bagenda tekorwa abana baito bono tigatuba beka sensemo ya career kusups nerere famous nowadays yes nere wako ikosi tigago turaigwa kurwa sensemo yo actually tali kusubste kwa ekosi kusubste ego konye ko ego ko igiti aso wetrai lakini bona abantu bange batega bona inere ego ko ekosi but into that abantu data tumanye ga una bibolinga na banafunzi specifically about kwenda sa university egrade ekere important okwarao also as a university but once was as a university wakolere greatly to most extent ngiri relevant. The next question toja kubolinga ki egas nere no kole innocent to iregas yobutangasaje no kwane to iregas yo wasamiro egas yobo nyagitari no ruali because now it what we call skills. So the world of work is moving very fast whereby now people need to focus on skills for them to achieve. Yes. Igo gwatebire tutete kumanyanga ky'umwana oyo
watebire gateway amasomo nara na eno takiri wichi ko deliver boniga wateba traditional courses chiro chinchi tigarite gusi abantu bado boniga onyaye turabo munyagitari bado igo turabo onya turagenda uchiobe umwalimu turagwenera so ngakimoko model your conversations paka abana bacha gwanchirana new courses chiroro monta kwa statistics boniga okana lakini boni wise kuligelia kiombe gya IBC I think imbabu atitisa chikuru statisticians bako bakonya kuligelia ingikelia ngakia bantu beli kiringa ki distribution yere pa county and all that one lakini kwa nyoro muiboli atabe tinta itiko kororo actually SCO ya KUSSEPS Dr. Agnes Wahome na nere set a very critical concern ya nelinga tutagetorigereri CBA, that is competence based assessment etakiregereri concern ina ingota banga aba iboli tiga gusuguma abana bakore course kiri mukagetenga na chichirororo chichia kale chichibota moleta marito support umwana oyo achore course eri fit in. That's the only thing. Because as a parent, your role is to support. Bantu bagona kuligereria opportunities tira still the government nere basket ya nene yokolika bantu na private sector of course neroro naroche igorekera nari ngese galime oswatio yo mugo kwa no bale gwaka akiritwe simi no muntu gitokora akari gusine agent ogatebigunga nintageto muntu ko install CCTV na nda umwali achikobo ka kuligereria CCTV gongo mwaka na 60,000 wanongo debate barengese simi yaya tego by bese lakini bantu rajore bakorete kurugusie gete kira jore mbayo Innocent the biggest reason why to move education here the biggest reason why to move from 844 to of course to about the area 7 something to 844 that so there's why to move to 844 kwenda CBE is that eto to move from job seekers we want to move from job seekers to problem solvers so going forward we want people who create employment. Okay? People who think create karinga, I want to start something. Create employment. So if able bakonya bana kolenga ringa ki ntoliko somi bana baja kolige gas. Eto somi bana baja ko create gas icho. Because as much as the government can try, the government take create employment to accommodate our wants people. Now again unemployment is not a Kenyan problem. It's a global problem. That's why the globally and say on thing come move from collegas to create gas. No take to get so chicos chinto nechingia sana lakini umwana ina fit in it because toko suma abantu bonsi baenda bakole obwalimu ngoja korwali toko suma bonsi baenda babanya gitari ikirege to kananse tingo ngoja korosi toko suma bonsi bakole course bakole mechanics ingo ogoja isiko gaiga gotono nyona machi so igende kenelinga ki to understand umwana oyo ningo personality umwana toje gento ya kabero umwana inkiara akore toje gento ya gatoto ensenga yegochi because kijiroro because ensenga watenga ki abana for example abana boniga ba Gen most even now the young ones most of the courses baja okara mambia ento jimait. Okay, so unless now we create people who are competent enough, people who can think critically, people who can communicate, so that whenever they go to any job, they can be able to think critically, come up with a solution. Yeah. Okay. Igo litangani tutetekora bana ba torenga ba gachiru. Now this is where you come in. Mubwate si abayiboli n'abali mukomanyo umwana ko identify. Umwana ono ali school gali umwalimu nagendete ku assess. Where does Alex come in? Unabono expert kuligerelia mangana ku analyze mangana career. Umwana oyo tuchikomanya bono kurwa we are picking this child from the classroom komwa obosemia and then amanye ngakia konyolete coffee yae. Na ande truth be told na whatever ense ya Kenya tuabuta mona se traditional courses na paka bono igabuna litwali gukwana na bata ikusups nere ko muibulie course na bamanyete gusi banta bange bagana kuyebera lingaro rangi yerarete. How do we find our take off togenda busyo bunegesa kutumanye to chake gwanchira na chikosi chiroro feedback ngakire it need to move more to koru as to ngorengere koru
ingente ketangan tokeruna intubuna mwanya intubuna bible intubuna all stakeholders. First of all, no co-embrace the new curriculum, because I can say here that tindochi otherwise you I not tolerate moto. So the first thing aquí tuanjirane asetore tunyi impress. Into ya kabere kurudea tuanjirane career counseling at this point voni gaso yobugima tell you an option. It's a must. Because last month to shape Omondo are in line to what he wants to do. So ntubuna an organization how we come in nowadays been to be changed. Caribbean monta call form 14 all that. So nowadays we are to grade 9. Uman last match actually a career attack kokora. So it's not about looking umanoyo in care good at umanoyo in care because at the end of the day na kung sana commerce into passion. To commerce passion human. But you can look at career motivators. Inki motivate umana. Okay? Career skills kia buat. Okay? Personality umundo kile kumurigere liga nothing ne ase TV akwane. Mundo kile kumurigere liga no mundo ranyenye kanye tuoni amanyinga itekotama. Narwa lyo mundo. So as more personality umundo ne abe best fit ase gazira kuchawachora. Baroro first time uliria Mr. Alex okonyora buna bono iga I've seen muna tubete chikamera chigwo kagaiga puntaru murali umuya sana komaleta gaiga first time chikamera cha mu intimidate but gago chagaiga for 3 to 5 days kwanyora bono mukiro chire wobere one of the best kubwana wanyambali bare komoroki. So are you doing a first time experience mwamba nyango yotawo chikonyara because abantu bale quite nervous on the very first day na ndimbaroro no batatu ale point akonyorera mwalimu liyabo liswali atarakoro kabako ni gora begete. So that's what that wants to kora in the mentorship next. So keto akore career counseling to identify your area of strength nga aine gora fit. The next thing is mentorship. Okay? Kwenye kuteta kwa mutangazaji tukoira so mutangazaji understanding into bakora tali ndo gutangaza understanding kinki yakora muntu life ya nere negia kwimuka mambi negia we prepare all that so that now you are able to align kwerora ngaki eken nin colleagues ye so mentorship comes in ke kaire mentorship now you are able now to set your mind ngaki nin colleagues ye of course kere into life ngi what first time yeah so but kere muntu yakora mentorship now is able now kwimuka na kogenda bune ndenga na chiri kogenda bune ndenga oncho muligeli kugure batabanga mentorship na ndebono syndicated gento teto chikukwanira gabu networking bune organization mwende te network na abantu bali banyole gento kuru kwa settlement yase career life yabo bade bali bakataite kogenda barara state house ngakimura igwesa akora nabono narora mu murumi ntonara oyo montali gukwanirieta nabondo chinugo jumba atagete nabondo chako na gutararia ange na bunge kuna kwa ndale bunge towers arolenga kio mujumba ko aliganie bili yae aigana Soko TV mwanchu muligire sema mbia bono togendete gukwana noyo Mintalex yokake naenda boko basenkwane asokolete birengere byago insachindora atwale liboli utaki ko manyanga isikili bago korankire kieke because ona wakole semene sana Mintalex liboli rindelia kabera bono liroro mugonda goteba watebirenga umwana yatakira nyorete kof available opportunities mwaro lirikiroro watebire ense ya change years Museveni mwina aboganda agate abantu genda moon da batebiga gi their team is barule moon na inu liyenjira moji we explore what is available for us now there's everything for everyone. There's something for everyone. Again, don't take mundu wani. Umano lio. In fact, most kerangwa na Bible. Umano yorojinga taliboronge. Nayo taliboronge. Talimuano taliboronge. Nayo tara mu understand ino wamenga inkiata gira kokora. So there is an opportunity for everyone. Of course, enzengo chenjira. And most boniga yamanata nga ndete kokora right because enzengo ende right. Tutaki recover kemanyigia itimono. But what you need to know na ki idea ya colleagues. Then ya segas yago incorporate nyebe kimi ego konye go support what you are doing. So there is something for everyone. Of course there are new courses that are coming up. For example, kuna Internet of Things that are coming up. There's sports and sports science. There's some careers coming up. So what careers are really emerging. But the most important thing is umontonde wens otagarret. In the mambia aswaka sikoiga colleagues. No kabanga kiti acho lege into keri kere passion ya into keri ale ebokokora.
Asogwanche kwae. Namba yetu ya studio 0788666663 inere namba gutwakire simigo chagaiga nyakobwatari boli gosenka kichinde no tate komanya bintu ibere bitatu chisemine chicheito na namona chia kinirio mugusionde bwensi asare bagate abanga mugusino bwe chisemio chibwatera koboko chia mokonya ogenda bosio na buratoke no tate koboli Alex abana mbale boni gabale se skuru bagenda tona koba bakona kurigereria nki bakogenda achita karigereria kanyora ase gateway kelia ya kusupse ukonyirwe ekosi yaire bono igatotebe igere kurigereria mangana statistics na bana kweboli nga bono nga kingocha na akora ba mintu gochaga iga abantu bande mbali batali komanya umuntu nde nantete umwana yakande ekosi ya hotel akaranga asali chibesa lakini umwana iboni ganero bwate chigasi chinyinge kubwa bali bande bachito bwalimu soko bwakire wira ingoto kwa nere semambia bono kwa na kita mwangu nyakora aginya kurere nyakore bya bana embura yo katubwata na intuga igalero ya tu sana bone nyasa oto embura bona tugwa likeni turakwane eno jana gote mo ngwano ineke echi sebigento eno kira asira kukwanira ali nyondi yali kunyarikana ebinte binga mangana echipasa likuoda lisokuoda byali kurusi kuororopi pesa chirichonsi chimo kiwe abana bali bili school fees otwara okonyeka kenya mate bintu bino na bya abantu bakulira ndaba jumbe no mubanjere tabwese chibasari naba governor naba MCA aba governor aba MCA aba bunge ibintu bino abantu bakulira kibasa chichetu cyari kubwa tuchonsi chibe kwese education umwana ari bebe school fees kanye yaro konyeka okay ninkero je bakukana ngento kirinkebe kubo ngento kanye nyori na nyondi abantu bako tuyupi kanye twara kubo elimwebe busa kira bana basoma abana ma school yebura bana kibase bona cyaburi abana bako ende school Peter nore convinced ne system yetu bwatenyi echisemye birengera biyawo sachinde no bwato umwana kwa ende school ebone nya ninyu ngetoko boko kiagera in fact ngo arigeri ande nyonje kumbata kamana kama abuka kare usengileti kiaka kapo abana banko mathemba manyita basoma origeri system ya ruo umwana ariko ende paka form 4 atama ikosoma kiagero APCD GDG arengera abantu bako gesi abono isuku chito changa iga chite school umwana ko automatic so mwana alfa fata ba yaga so ko mwana ga kinga na tene busia bata ko na nyora ngete okay konje system yero ni nyonge to ko ko tegan keringa bare ko to change yake ko to retele free education bado na umugo basali garaba gwake mipira chisabe yakagere ne gatagete na mupira bayi wake kendo ngero nganje tene ko so okay umwana kabwate taranda yae osole nganje na agakira umupira no ndigetegas okay igo bono ngana arita itengajeka okay igo taranda ro ne very important thank you umwana ka yonje takano mwana na kole mucheso ngepia simi kegera mucheso na boko boko asante sana uyu wako kuwa na kuruchisa mochanya kore soka bwakire bwakire muraria bwakire buyani ngoto kwa nerese mambia bano kwa na Dr. James Magete mrako ngoko soko mjinga ngakingo kolere okolere buyano bokendu bwe kamna yatu bwakya anda tebaiga ama somo abona goto kunyongo mukoneke yo mwana wako mupira onyo sama science onyo ko minyoka ina biko kama konye in future lakini asa moyo masomo abo saro ndio chira be mira pesa Kenya mata karaba rai ba ko gino no rayo adanga ndama masomo ngo konyaleta gosa lakini ngo bimoro bosowo ero ko montoka irire bosowo nane ba ko bo wanyango no mwanyo ko bera ba ko ibera dibe okay ekeri sako bimama na bona iga abora nyarji ba sachiwo te diji nyinge na bona bali mu kwara bata ko goma ko igu ba tanga ba ko disili ngeri 17 aba batara niko lakini serikali bwata kibesa njenare ko teba no ena babunge no ena ba MCA kibesa iko banga ngana ba ko tenera mangana PDF
gachirusi kuchire kweke wangu kere kama chigo chero mwana moja kwa moja kiara nyingine na chiko ibikorwa ro twanya kwa sayarwa mitini twanya kwa sayarwe. Okay. Biyamona sana yo Dr. James Magatumira ko ngokoro twampinga. Biyamona sana, asante sana kwe gule buna bagukwana barawege nto babuga tip challenge yene ne buna naro ya bible ya banke ba accept nga chikosi chiabono iga they can be developed. How long will you be able ikaransa no mwana mo convince yanjira na chikoba juzi naro je conversation actually yale nge TikTok bale gukwana nga lawyers basiekire because abana bakwanda bali artificial intelligence none client y'umuntu bwe somera umanyanga ngo akoyo moro gucira ko bayiga otiga bodi gikosi bagate bajibwate jibesa no bulemi buri bwagangirwe ibintu biri byagakanira biri wate ababuna what can you be able to do. So of course ntubona career analysts career counselors ntubwati luxury yo bacharero mwana course usiyo como convince nowadays itokora ecos scientifically to take through a scientific process to ikaransa to correct assessment unantuona una krabuja ngase corporate career academy to wati ndukuru kunga career assessment tool so to take through 40 minutes career assessment tool just simple questions to understand yourself ngaining all those kind of things maswali to is tolanga as in terms of skills and abilities na kiula as math speaking and all those kind of things then ketwa call assessment yibono to generate a report. That report is what we use to guide you. Ito wajaga from a very interesting place muntu yuningo because innocent enjira ndakomanya enjira basani bago komaete enjira muibuli agakomaete enjira mwalimu wasometa komaete kama muntu abate different view ainingo yes but scientifically we are able kukoleta amo to understand ki innocent yo ningo ni introvert ni extrovert are judging are sensing so muntu kiale so que to understand muntu ningo en base yetu yo konya ko jolekos so que to manya ngai ningo the next thing to kulika ki muntu yo inkie ko motivate as life kale motivators muntu skills kiabwat to le skills chiago to take the most dominant then mono to call what we call abantu wale ba call tesa wana wale sababu na what we call correlation analysis to analyze samangana yonsi to tenga ki kulingana bunole sikosora kole neji for us nduli kwa course mto kwa around 10-15 courses jitadiji ko ara nai because in the world of work into what 20 career clusters in these 20 career clusters in the world of work into what more than 150 career paths in Kenya bachi strictly 3 because of his understanding then in those 150 career paths into what more than 3,000 occupations that's why ngorenga kero montense otongire na what ngendarakole. So because to commit as those 3,000 occupations, last month you must be doing something. You must be good in something. So now, for us, is to help you to identify what am I good at. Then talk guiding again. If you choose this and where the world is going to, this one will be good for you. Watabirere enchira yobo science. Yeah. Report yabagerete mwarigere limwara umwana uyo inkiaranya ale ko bagago kora ngikiliale best at mwamoiro bosemi. Perhaps the cost of that career. My tajibas na jochi abere chinko. Do you offer substitutes? Yes, we do. But because they're more expensive. Koligi siringi sato inye wakanilo montaje wale the best career, what's the right career for you. So you can say echilechi nyinge tianjoli kangende an option ya so the long career is one of the cost and say one so of course we do over subsidies just in Jutai currency no we into meeting economy and all that Jutai currency can take into social enterprise so our main aim your existence heading a key into konye avanta talking about chori chikos mabia and chilaba konye yeah. Igire giwatabire mwanchumuligire lino iwete na togendete gukwana na Alex igagoteba nga baraungo ira bale chingaki na namona babrukani obo science baroranga ki omwana akonyara ko bagagwechorekerie kogenda busio na namona nyara ko bagakogenda gentate bire kenene nkilinga bono igali ritware gosome unga nche nago someti lakini boni igigento keroro nkilinga twakoire chisemi lakini chisemi chitogo kwa numaete gokora gintu gete nurangeli gwokora gintu gete tali enchireri kware konyora amaite abantu bali bare kogenda
achikwegerigwa o makanika kwanyora in a class of 300 choose nari kugamba ne mechanic getega gante ya sabantu basomete class chimisatu abantu baikaranste bakora matemu barenga abantu 18 abantu bara active asobo makanika bara abantu batano batatu you can see 10 mbamanye tisi bachiete gose bachiete bagachenche a process perhaps to bwate so go track because moto ko chorale nchirenga ndombire byakira bikari go short term courses monta konyora enchirago soma masoma range am I supposed to depend on one course? For example, na tebiri noborali na chiri school ya na Kenya Institute of Mass Communication na ikaransi roro usina chiri university ne degree ngo bugulia na nita kere nyora ganto kandi ga supplement gente kengo kora because abantu abangora nyore bali stack no bwali mubuka tachite konyora gento kenda kuburuka nyoro no borali buka gento kende nkeyo onye borali mboko mwanora kurusika abuno araba this is yes so very important because short courses are very important as well because kere abanation kere mundago jaigen soko difficulty egasi mulikuri ni mundo yo no mumwamu no mura mukuliri more than that so ito takito mundo to alikas organization mundo all around mundo to shift from wase news joborali and up with a camera. Control the camera and I operate. So, when you say the world is moving towards most of organizations as you getting aquí, mundo toko let us say gas, mundo toko nabe all around. No mundo tra change adaptability. That's why I go to the aquí mambiato la kusukuruga no colleagues because when I say you want to get a red quest chibesa kwaya abantu 50 na tekanipo tuaya abantu batano colleagues chigasicho. So adaptability. So the short courses, they are very important. For example, in the Kwanyoranga Bantu Bange Egas Tejo. Of course, Egas in Chia, but most people in the Baraka Egasi, name that at least with time. Because the most in demand skills for Niga, the university, Babaji course. Course in Dansia Wachora, Manangaki, Kawaja Gaiga, the most skills I want to I am on communication. Okay. I am able to speak. I am problem solving. No thinking or come up with a solution because the reason why in Soko TV kwaleta kwegasi then ngaki ojo solve gento get so you're able to solve it gento yagata to digital literacy. The world is moving towards digital because AI, so that is more a guru in that field, but do you understand na kieko work are you able to incorporate it the basic ones skills chirichirago konye unyara ko bagoko kora bintu biri bitatu adaptability na kwa creativity yes creativity okay wanchu muligali ko igule sema mbia bono 07 666663 nere namba itogo kwana gochaga igase studio gutwakira otatebikirio bwato kobulia na namono asenchirura nyara ko bagokonyoro bosemi kurwa as Alex aragotebia because boigure babwate organization yabo bakaba bakoligerelinga kyo identify asoko genda guchibagateba barabwo ni babwate dashboard yegali asokoligereli guchibosia asoko genda maganande yogoteba nga magoro na ategete ayonye kwanyole dashboard nabona kuligerelie nchira ko genda busi abantu barabona tuli aged chisemi mategera chiachete abagaka mbodera abantu bagwikimya ka 30 kwanyora bagoteba nchinago 330 kwenda school but twise kubwatie a generation y'abantu abamagega abagaka baito bare ngoro abande tuachite konyora umugaka na gosoma karo muntu mo nabonyora abana baye batatu abante kamina barabulinde. Well, first of all, education is learning is a long-term process. Enge career. Career na gosoma o gotiga gosoma kren sayo tenga ki nchoti moke. Ono gotiga ona gosoma tenga ki tenga neti moke. So education is a long-term process. That's why nowadays most organizations what we call for mentorships, need trainings and those kind of things. So what they are doing is they are equipping their staff what are relevant to what the world is moving. So no matter what, if there's a short course you can do, if there's anything you need to do, if you need to change your career, da change kurugaiga so botangasa jingi ndakore, da move kurugaiga so bwalunga indachi. Ntuwate ndoko kuna career assessment ya wantu nabo. To understand ngaki capability for mundo uno itoko mu school ko sa chaka ko jole course upya but they are short courses ya 3 weeks 2 weeks depending na amentrane na capability chia inde a move moto. Okay. Yeah.
igo nere encouraged nonye no muntu munde na bakonyora libaga aikaransari mugambe nere mu generate the same process. Yes, the same process. Namba itonere yumo nchumulili chetire chiteke 50 na ibira sema mbiabo ni gwetogendete gukwa na Alex to kwa nerigoro yichisemi chito akia abana baito bakogende skuru so mwana ugakogende skuru oyo na gende skuru elimambi tochiko batokora nga twagachirigesa gukire responsible ke kunyara ko bage gwetenenera atombaru manyete no umwana chingagiziri chiakara mwana arenge myaka 3 to mweduka squeeze wata unga dadingo chiali go siriduka montale ikiri grade 6 tago tumubweka umuchando tubwate boninga nabana kwirila wekolera ibintu byabo bokabanyene. Perhaps you may have that one what bino no muiboli amanyanga kyumwana at what age umwana atakirigo chako independent. Well, independent it depends which and which category to kora sekera to independent anga to kori because most bani abana to working to most of these genesis they are very more exposed than nawo como te ngenda atenga ikia tini kokora. Nana what like they know their constitutional rights, so they are very independent. They know what they want and they know kiribatakole. So independent it depends. Like you mano first of all like bring it up. What are the foundations? Okay. Then how exposed mano yare. So that's why I'm like because independent mano one this student don't matter. Como da chole course gete. Or te visa nga 18 kokora. Ngita tengene kole ega sio acting. Ega sio go yo kwegi chiko soli che ya go nyagitari na nini awate credit ya sana awate credit ya sana awate around nini A minus tindi wacho nyagitari yo kuta konte A minus yako genda mangana acting. Yes but the big is $1 billion economy bantu baramanye so independence yo mwana first of all early exposed so no moiboli ino mwana abe in that confident because independence yako jana confidence yo mwana a confidence the kid that confidence yako jana exposure na kikwa mu expose vyangana so mu support kile mwana romoke support all what he wants to do of course even to be vijana bidwe kuagacha so mu support then mu monte pole kwento ku monte pole yo monto obwata masomo akonya ku monto mwana oyo because between the age nini yo mwana moke all the way to kila koswa in senior secondary is the most important critical age as someone. So tigawe monitored. Omanyanga ki nkiara akole. So as that kid grows up, that independence comes automatically. Then he's able to tell you that ikina ngokora mami ikina ngite okora. So mo support then tu mano ya atu abe exposed more enough. Amanyiwe ebinte binge mwanchumulili chetire chiteke 55 maiga yechinsa ibere semambi abone mugusyo ito andosyo sole nande naye nabo gwakesi miwo chagaiga enamba itegere 0788666663 sachinde umwana ogo nagenda akaligererie se system iri ase gateway kialinge korole course yae nabo gukwana gaiga perhaps nabo oranyore natole na Alex gaiga gatebirigento kebukiali chikobage gokonya tubasa gutoka go struggle turamanya nkikilio chikobaga gokora and then kwanyora muchando nororo challenge ende twanyora Alex bono una mugoteba inu mukurigeria mangana careers abayibuli bachakiro twaro bwo basana nebintu by'abantu abanyane we are saying chin institution chinde chiachakira goteba kunonye nechi kwende bakorwa kwanyora abana ichi degree chiabo certificates chiaba revoked batebunga ntubamanyetiye se chiro wake mini sema chiro yemeremo so of course ntubari challenges Kenya the big reason of course all in the young civil like nebi ya is all back to the governance bantu kitobwate bale empowered because kitobwate abantu kirobwate good laws in place na institutes in place no beka shetani abere ase oborai still even though we come from because bantu bagotaka obwakini na nini ndibintu bikolekane so this institution sijira across chipesa kulingana na obwaki and all that so omweboli mbuya no mwana boli kwanye tukoje ntu what information tiga kwenda ole mwana ngokoba akole school wangu ngokobere chip boli kora background research umanya ki institution yeye credibility ke what nearly organized so that now kero kwenda ole mwana because education investment asomo iboli amasomo is the most expensive thing of course na health then amasomo haya nara gutama ni mambio mwana oyo ngaya chakaenda so teato kole background research teato boli let's be sure ngai mwana so beka institution nere ne manyire and how credibility is so it's not about how cheap is it's about
the credibility of the credibility. Yes. Manyenga yende keberete bona bugwa ke seminar agumuna waka namba itegere 0788666663 inere namba gutwakira nata tekurana chomugenie kerari gukwana bona bugwaka gochagaiga tukwana ndo chitegerete chitaika isatu chibe chinsa isatu chiabona mambia eliekera tugerete gukwana mugena andu manyenga bona chitaika chigerete kuminyoka sana tubwata Alexius studio asegeka gitabe chitaika chitani tiemeronge bere chiribusio nabo kubulikilio tagete ase mambia bono litunyara kwa batukumanya soko bwakire. Hello. Habari yako? Nzuri sana. Sasa naongea kutoka Nyamori. Nyamori. Mambo vipi Nyamori? Iko poa. Aha. Sasa hiyo kitu mnaongea hiyo ya watoto. Abana bona ubandu bayi ku talent yao kwa tukiruto kwenye kumbanya kwa tangererwa. Bakore talent yao bakabakura. Okay. Una mogotera. Okay. Niyo chema abo kwane dole. Koyo jirasu kuma abale nde babeke umukia. Bana. Okay, asante sana. Asante sana. Thank you so much. Gacha kana bugatali oyo ito. Tebyale chisemo chia Nyamori. Nyamori South Mugira kabete gosecha kumanyaro. Asema mbia bono kwiguru mwancho muligereri na namona buna gukwana no round kirenga morning yenda injira ni morning tinda manya giwatete gontebia namba ya 72 nabo gwakesi migo chaga igobuli kuri gatete kya mochibe chisato intagete tosio meli gwe nkikirikero nabo kunyara kaba mwancho muligereri na ekoirana kerato koirana tubwate chisimi tukuna kumanyira ningi keroro na abana baitunga kitugunyara kaba tokubarusa asubwe mabwankyo. Soko TV, Oboroso bw'umugusi. Mukabora ingerango oye chigosori ya barire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancho omurigereria ayebune mutitire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Bono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Obulimira bw'essiro ly'obunda bw'ensi kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyole libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bw'ekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe toso mogondo bweli nebisumwime na pathway machi Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsato somurobero oberemi nobotugi ekero tureseme mange fura saberemi chini ngoro ka pathway machin asomurobero boberemi nobotugi ime Soko TV Oboroso bw'umugusi Mrena n'abari b'Kinguru
Erikwe manyabo na wata kuruchitanenya chinse. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bunaichia Nakuru. Mwanchu muligereri elitonyara kwa batopo omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nemono ntonyara kwa batogo so sichinsemo Childoret no mugusi ora sichinsemo Childoret neranyara kwa koigwegwa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba bunachinsemo chia molo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia Soko TV no gotuchi kwa batogo kora eke kurugeito tonyara kwa batogo kora asenjera bwenerete. Mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batogo korareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Muligeri twere ne chetri chitaika isano maige chinsa isata semambia bono nigo tole na Alexius studio tugende tuna kuligereria nchira tukwaga cha chisemi chito na mono tororenga kitoko genda busio unegesa ku senchira elibwenete bono Alex abantu bale asemirimo yabo ba settle chikaria chiabo but they feel tibara fulfill purpose yabo. How do we motivate abantu bunaba perhaps bina inbono yes kwasoire se career but ngubate mule challenges tiliba go face yoro keto kora career guidance from the start system ito ere fair enough ngote bitole what to expect inkiego ja affect you if you are looking in terms of salary what are the most things that will affect umushahara yuligere to moto so ngote tole ngo pupetwa nde course ya overtake in the next 10-15 years what are you looking at so for waliba through us they have that knowledge so some wale ba choose the career they are in it but mbali sure nga they are doing what they're supposed to do mbali sure nga they are fulfilling their potential so it's not late to change careers. People change careers hata wakiwa miaka ya chirake. Most of the people umedesko gaiga tupo meeting akoban kiba ko meto akoban kiba achieve. So the most important thing at the end of the day is what are the impact you make. So you can still switch from one career to another. You may not really need to go again then last much akile course kormaiga, but you may just need to advance at a smaller scale, then you're able to achieve what you want. So yes, you can just come to us, we can talk and we help you to fix and choose the right career that aligns to what you want. Okay. Yeah. What are your challenges? Inubona banyane challenges trichimu wetra bono yo. Yeah, most rine then tumgele teria se uorora no bokemanyi. Ya kilo muda goya batenga ni meren ndo kokara. Ni might. Kalia cancerous mbago kwanya ni meren ndo kokara. Ndeto chora kokoba ye chibesa. Ndeto chora kokoba tata akontencho leke. Ndeto chora koran kanko yana bwate galiete ngia sana. Ndeto chora kose ngole galibuna. Mostly is that bantu mbara nanga career the role of career counseling in education and development. Okay. So unless to understanding again career guidance
mentorship, education na governance echigocha amo. So once abantu banjirenga career guidance is most important. Then the next challenge ni people are not willing. Bantu bara ready to invest nga tikangi invest as a career as a career counseling erinde umwana naturally kozira mukonya man. Abantu bange bakuriga linga nchendo chiri bwisana ndo chiri bwikomi bachola ke career. So they end up boronga echi nyingi. Of course nechi nyingi aso montonde but kile chichi as a co university all through Hakole University. Hakole University I can nice ko aja gotenye jinko na go kwere chomberoje very expensive tani ko university obeza kusinini umwana oye akonyu understanding akwenda university ochore course yes ingikenda ramento kurugoro mambia gagosoka kya nyete gasigete na hakora kantu gete nikamwasiringi sana amenyere Nairobi akakaganyite gasia yama. Okay, yeah. Bia bana sana mwanchu muligiriri asema bia bana no gendete koigunga funa kitogendete gukwana no omobiso itogaiga na namano buna nyare ko bagago kwanera iguru yechisemi libuli rinde ndire liroro asebosia igandigirete omontara kubuli inumono muna career experts mu bwato bumanyi. How different are you from artificial intelligence? Material ya ino ninjira mogo prepare no ya whatever no science ne system. How you different kuru artificial intelligence because le rumonta kale koboli nyigwe to mutu ko ngatingi nkonyo kwajora bato bakale kwajora prescriptions online. Of course we are different. First of all, ntumanya bantu. So to understand what it means to be a human. Yeah, to understand what it is to be a human. Yeah, of course people can go online and research. There is no there's no limitation to knowledge. So you can, as long as the most important thing, are you able to get the knowledge you're looking for. So artificial intelligence is good because it gives you the overview of what the world is, the careers and all that. But why we are different is, first of all, we are able to measure you, to understand it. I know. Before first of all, I am money. Then from there now, get a course, then get the future. So first, how we are very different is that we first of all measure who are you in terms of personality. Yeah. Yes. Mwaranga aya ningo successful stories chino. Yes. Yeah, there's some. The most young kuneta bakanje mo nale also obeto mwano the most expensive university Aga Khan. It's very expensive. Yeah, Aga Khan is very expensive. Yes, I get to mwano kokora nursing, and you can imagine the fee nursing. So the guy wetu mwano called the first year, second year, and third year nursing. Mwano yo masomo tari komuiro no mweta kirit. So mwole was like this guy obeto kwa perform vya sana kirange high school all that. Inkigenderet. So we I was at denga njumu kwanera. Kama denga ndoko mukwanera. Ntoli motivational speakers. We are career guidance is different. So katenga kit kwa kilimara kwa lemon kwanyero mwano. Sawa. So to cancel no mwanda matenga no into kole career counseling career guidance first of all career assessment aganjira tukamukole career assessment. So the career assessment igate umwana yatakira kola igente koro nini atakira so under marketing and something ikoma nini emangane biashara. Lakini abekire nursing school Aga Khan. Yes. So tukamanya this what's happening tukaangalia mwanzo kamvolinga inki what's your passion? What do you think you can do? Atebanganje ndero kora ekosia ebiashara. Elipoti watanga the most suitable course na ebiashara. So tukangalia mwewe tukamodenga tukamodenga elipoti nge kwa njiri tumanya kwa gamba. Mwewe aliyete atanga ki I wish na motegere because mwana utara mukwana still but elipoti atanga ebiashara. So mwana kawoli singa na gotebeti. So na ise evident nanda akane besa upia umwana ira ne maiga aira ni ide course yeli ataget. Another thing now abana bakabake we to call some schools. Now information my regis makini runda school. To call the career assessment for grade 9 most of them. So these guys nyonyoneke ba move from that point of view nga ba first of all ba very appreciated. Ba anchire nga utayari. So they move ahead with confidence in whatever kokora nkere first of all accepted and nke what the future. So people move with confidence and even performance will improve as they move around. Okay. Yeah. Igo more you are partnering with that one. You know kwangu niasi nini. How is that
I don't know what's no muspati olingo sine mumura oyo lengaga kani ole okara nursing otaete kubeka yanga ya green muibuli atetaro liria ago graduate kaira na maega ukol Boni kana real for the yeah. I think it would be a success. Performance here very good. Okay. Boni ga kori gintu kiria ngoro ya yanchete. Okay. Yeah, it's going to jack will be a shaka poke. So the guys can do whatever he wants to do. Tali alia saa ringi kuna gusumbuka neta moment kuna wakazi. Okay. Wachubuligili kwa iguru asema mbia bono bunatogendete gukwana no mugeni itoga igase studio na namono na begotoka inkakichinde no bwate bintu tete kwa bagukwana. Togoteba nga real examples nande real solutions gose akurua ebintu biribire bigendete gokorekana nanda mayene twanyara ko batokonyoranga nanda aru egintu ikurukwa ngaki abantu bagendete kogenda busio na ena bora toke no bwato kubuli kwao insachinde no bwato commenta se bintu biritu abere tugukwana namba itegere 0788666663 eltobe tugukwana sobwa mageko era chisemi na chikwa gachegesa kuneba nkendi gyoskeli tugukwana na beko begintu kironge sara ni maite abagakambale barenga batangani koira abana baba banyarukiye skuru kera barenga bagaka ubarenge ngo yubarenge batatu akira bagaka bande kenyoro bagoteba umuswati uyo beire myaka yayo kogenda achikoreta abachukuru bagaka bagateba abana batiga bagende basome bakabatebye kera mu koira abana bachigosoma abana bagucha gosalika bagateba mbuya basalikira lakini bamanye value education lakini woni go isekoligeria abange nabo bakona kulitaya buna abalimu abande nabo bali chi education officers so mbasireti ebese yabo babegetoro how do you deal with the gender issues? It's very gender issues are very in fact nowadays I even fear into what we call prejudice utigirwa maiga more than the culture. Of course, the gender issue is still something that we fight a lot. In our government, in our governance structure, there's still that issue of the gender governance. Do we have it? The bunge to Kenya to what the gender balance. That's why I think one of the issues they bring in, you go cap the gender issue, women. So that now, at least you can try. But of course, in try the ratio takere. But in terms of education and career guidance, is that we want to give kila mwana nyole equal chances. Kila mwana equal chances. I explore their potentials, then let them go ahead and achieve what they want. Tewa debosio banyoli kilibatagete. Una kwegule igo mwancho muligeli na bogenda to na kanyoro basemi obu kurwa so Yumintalex namba ya studio gere 0788 tugoteba 6663 einere namba ito ekara tugukwana asema mbia bono na mono kunyara kwa bana igo kubulkirio bwate onye kubwato komentara bugutuma go chagaiga elio tunyara kwa batokora kekwara kwigule bunagoteba is changing one story at a time ukwanera abana baito nando tebire tofauti yabo tali motivational speakers numo gutumika practical issues mwabeke system mwaligerere mwacha ne motivational speaker gatebe it can be better tomorrow ne chebe buya ne biscuit yeah so it will be different adevo dogara bucha ka biasha ne biscuit mbacha gate body gabaliji business bugula lakini tiamanyekana ne chinga kichibalingi ntagete ndoche sencho chisa chigendete kumnyoka Alex nande nabondo chemirubili ndeneroro ntagete tokore gintu gikuru kwa oko wind up maybe chinkwa na cheo mwelio na perhaps maybe nabura nyoro mu ibuli mu gusinda rororo nimanyete bagusiba ito bagagendete kurigereria mangana mange onyora baguchigotulia siasa ge kwera uchaka bari kurigereria nganga kibona to gukora magana ari yeah innocent soko ngalibaga yokwana nabagusiba minto yamambia lero igia kabere ntebenga egento kira to equal opportunity egento kira gere mambia ikanansi en Soko TV ikanansi State House ikanansi nabasongo education inere balancing to what thing kira to become to alengere na to move forward but that's some we will on the ones that mangana ya insist kwamba tiato support mwana kole yento keri mea tiato mu support nto abantu bali bako insist nga class no kole yento get ngakoba kwa kole ngakobo kaitenga kiriyo maetenga ne kira mu support konya ku mu support nacha creativity yae nacha the potential yae mwana move forward because I'm a strong believer in system to body education nengia sana so if kwenda body education nengia sana if we combine education
to combine career guidance, to combine mentorship, to tware na good governance. Talinga we kuna talinga twa ketri umugusi. Akubanga twa innovate na to empower umwana umugusi mambiaye orabe into the society. So tika to embrace all these three things. To tware good governance. Kitoko choro mujai umurai digere umurayo in standard with. What does he bring on the table in terms of education? Because when you talk about education, to it in a help to a coherence. In fact, when you talk about coherence, let's just play with education. Ekon tumasana ketokola politics. Abana baito nga besanjia school, besanjia saini, besanjia simple things. Mambe chicho cost abana to ale bagasiko kaiga. To ale ense what ense tabwate molembe. So last month to invest as education. Okay. Yes. So Tiato career counseling, abantu bonsi bibanjenga career counseling plays a very critical role nowadays. Okay. Yes, asante sana buya muno sogonyora libaga gochaga igansoko bwa kiribuya Marieta na nguru ku Dominic Ogora kurwa chinseme chicha miruka nari kubulia iga lika okonyora abana bange aiga miruka bakona konya guchuka na bosa mutakorenta chikosi bune cyo kubugie bita gateba bitwerete goja chipiano mupira maminyoka masindano na nego tebale masindano yenyameni na morosio oburemi bwa mauga tosire oboibi nindo che bintago kwa negative bintu biri ateba nga masindano yenyameni naboigo ateba na morosio oburemi bwa mauga tororenga kitugo nyara kwa batogurusio oboibi bolese binyoraga nateba abantu bale bakona gonchuka na by the way amatuka yale arabanda abangira buranyo none igitage kopora sana mbono nande tuachakire kwa rosi develop kwanza millennials abanyorete 844 ili ito yachete gapunguze miremega ikera ne 5 nabora nyole utara sabana ubabeire baraitani chimilioni 5 na mugo 6 na ibire baikaranza matemu ina bakonyora mbake sana bararosi ikiburugu Ngite real example ne ke ya juice ngoje mbafu destroyer na nani masoma bonya ligeri buye talinga leigoro but because of the talent at the end of the day ngoje what they were able to achieve the reward was there. Yes, boni gaba ko gendera baro bago tebanga suka kurubara bacho muligili ne chinsai amini chinsai sato chetre se mambia bono chiteke meronge bere chetre na nigo twalinge no mogeni tukurukunga Alex intage torwe namba yago insachindo nde naruraga nigo kwana naye ekirabaraga nigo kwana naye na bago chasole elimo kwane elio monyara kwa moko igwana se enchire kamina ine nchenkoro morobelia se mambia bono asante sana innocent. So ngule namba ya ofisi mtororo no moko kwane Kiswahili kwana Kiswahili namba ni 0711445250 0111445250. Biyamono mwanchu muligeli biyamono nanda konyora libaga kocha sechi studio chito ntoje tonyora libaga nantuna kuligelia magana mange sechi semi na boigo tuligino ne panel ya young people bali sechi school to identify what they are doing bali bago na gotetebe kibagenda to korese university isachinde batete gonjora bobo etagote yo muibuli nga ya tingo nyara ko bagin ko gendera gaiga panel bine yunga irete you'll be suited go ekwanira asamangane kamina yinchegoro ku Innocent Onyango nigo chetrich take 20 ne ya moma ya chinsa isato kurtwa chagete komine bire chia mambia bonto ikiro mwele kurtwa chagete mambia kulende mirobeli ito ne mengere bosigaiga to basakurwa sigeta seni geito genda gutubwatie litosemani uno mugusina konyara kaba toko genda bosikwa niamba yake kostwali ngenegerogi ndoje John Kebatia sensemo ya kabiri studio na boigo angoje nyauma no ara sensemelia kote bye bye tumirane mambia geraba kulikanga WCW abuna baswati bakabwateli tukuliabo tutoche tubaumire na mauga.